Pathian hnenah kan inhlan ang a, kan ṭawngṭai ang a, rilru ṭawngṭaina ngun tak kan nei ang a. Dojoi pen lapen ingsamri pen ardom senang. Arnam pen ahirjume itum kelong kadokave matha nangji. Pathian malsawmna kan don song song te thinlung le tihtakzetin ngaihtuah ila. Chuvangin ahnenah lawmthu sei ila. Laputsi alangliphan kachoro alam ilitum than nangji. Vawiinah Pathian duh loh zawng kan sawi te, kan tih te a awm a nih chuan ngaihtuah ila, Pathian hnenah ngaihdam dil ila. Pini arni Arnam aning kehang ason, ilitum keklem ason, lapen kaningje alam ilitum kepu ason dote Arnam pen kadiya chohang nangji. Tin zaninah hian he inkhawmah hian Pathian Thlarau Thianghlim kan dawn vek theihna turin keimahni theuh Pathian hnenah inhlan thar ila. Lapen piningve labangso girja ahut ilitum methang methang along karjong kangthir kele unji aphan un-an pen ardom senang ingsangri pen. Kan lun te Pathian hnenah hlan thar bok ila. Lapen ilitum methang achethe, methang achethe Arnam aphan hodai senang. Arnam aphan ingdup ardom bom senang. Arnam alam arju senang. Bonta ili kechechak nangji akesung alangli chechak dinglo. Ili kechechak nangji akeso alangli kesung nang ke Arnam si aduk kepilo pusi ili matha bom. Bonta ili pap heihei apot alangli avi aphik do nanglo. Ili keklem kehingno pen apotsi alangli areng so nanglo. Aduk kepi alangli kechechak nang pen apot ili keso metanglo. Alangli reng keso nang pen ajok ili pran methudetlo. Amen. Arnam alam arjubom senang. Ephesus angdengpi 2 angdengso 8 pen. Nanglitum akekroi apot Arnam akangjinso pen ajoksi nanglitum kejok longlo. Lake nanglitum methang apen, methang akam pen apot kali. Bonta Arnam akangjinso adanlo. Baduta kachepindak longledetji aphan lake kam keklem pen apot kali. Arnam alam aphuthak ahirjume papedonang. Arnam ardom senang. Kadokave klemthek abang netum Arnam. Pini nerlo soni netum aphan nangkerai lapen ahirjume kelong pen ajok nangphan ansose chorolo. O Hemphu, nang pen pete netum thangta kali. Bonta netum nangli pensi kera chohang bomlo. Netum kehang asontin nang arjulo. Labangso crusade angbong netum along nangdodun verlo. Nangli ajakong pen manghu meme ason ason netum longlo. Nangphan choro parpiklo. O kangjinso thek abang netum ahemphu, nang hirjume lapen karjong kangthir kelongji aphan netum nang ingno vangsi nangphan ingduklo. Nang kanghon theparpik pen labangso agirja ahut netum keklem asontin nang pahirjume tha. Lapar jasemet ke nangli alam, nangli alam kangthir kethan abang Thare Frederick Lalrindika lapen alangli alam kelar abang Sarsi Lalramngak, alanglitum aphan netum ardomlo. Alanglitum aphan nangrapra, jakong lapen bidi sore nangpitha. Alanglitum lam kethan lake jakong kave atum aphan kapedo-i, keso atum aphan kapeme-i, papi atum aphan kachepangthir-i, Hai dukvoi atum aphan kethir-i klong ahormu nangteplangnon. Netum Ahemphu Jisu Khristo amen pensi nangcho-adomlo. Amen. Ingni senang. Non lam kepaklangji aphan ilitum a-secretary aphan hangpo, lapen alohi atum dote akedeng apor ke alangli arideng hodai sinang, alangliphan hang sinang, Deacon Royal Ingti. Aphrangsi piningve bangso kangduk kardom amei along kevang atum don aphan Khristo kardom pikejir thulo. Ilitum labangso a-crusade piningve an jothom nanglelo. Labangso crusade along kevang atum don abangke ilitum karjong aphan ale lapen ok anatthu keso atum don sami ale longpo pusi ningthe pon rap lonang. Lasi aphrangsi abangke piningve ajai mek aphan ilitum arjupon aphrang sinang. Piningve ilitum kedamji program ajai mek lapuson helo. Ilitum amen nangkejapon abangke ilitum a-crusade director lo, ilitum alongri pastor lo, Reverend Samuel Almon Puya, alangli pen ajoksi itum amen nangjaponlo. Lapen ilitum piningve thot sami itum arnam alam abangke arjupon thulongpo, itum a-speaker pen lonang, alangli abangke tharelo. Mizo pen pulote tlangvar pu tahai lo. Lasi alangli pen ajoksi itum a-speaker Frederick Lalrindika, alangli pen ajoksi nangrat pe vang nang pu alamthe pi pensi ilitum piningve thot sami itum arnam alam arjupon longpo. Lapen kopine labangso along pen special item do pulotangte labangke itum a-director lapen itum a-speaker atum rideng le apor aphan abangke pedopon pu sinang pusi neli pachini thulo. Lasi program apharman, piningve aphan program ke lapuson helo. Lapen penap niphai 20 program lapuson helo, ajai mek lapuson helo. Porphai itum ladak program si pulonang ladak la crusade alun athui along itum ketheklong abangke penap abangke girja bate hini kedoji aphansi nangtheklo. Lasi lapuson along pen itum isi kapakeng nangji, mo neli than thupo. Lasi porphai 11 pen lake itum nongson athaksi athepi pulonang, speaker atum pensi arnam alam arjupon thulongpo. Itum amen nangkejaponji setame la itum a-director pen thakthaksi nangjaponpo. Lapen lam abangke itum a-speaker pensi itum arjupon longpo. Lapen porphai 1 ra chitim along itum kapakeng nangji abangke ladak abangke, la sami kangduk kardom amei aphansi nangtheklo setame itum kangduk kardom amei abangke batai si chotsi penap abangke dopo. Setame la porphai 1 ra chitim abangke kajalang amei si peman pon lonang pulo. Fellowship system asonsi itum peman pon lonang pulo. Lasi labangke itum kachini thu rapji aphansi pachini thulo. Lasi labangso program ahut kejaponji aphan abangke itum deacon mate evangelist lo, Chondon Teron, alangli pensi bangso amei abangke nangjaponpo. Abangke penap adap lapen ano aphan program lo. Lapen penap thakthak aningve porphai 6 ra chitim ajai mek lapuson helo, chairman lake itum a-director pen thakthakpo, lapen arnam alam sami itum a-speaker atum pensi itum arnam alam arjupon longpo. Arnam abangke itum penap adap lapen penap ningve apharman aphan program pulonang itum ajai mek kethik mek helo. Lasi itum ajai mek aphan ke lapu-an pen le itum arjupon chot lonang. Piningve abangke kepaklang nangji penang an dolo, lasi itum ning keding pen arjupon bom sinang. Mo ilitum amei Hemphu pen pulonang itum director pen kepusang keputang song thaksi alohi aphan do pulotangte kapadengji aphan neliphan apor nangpilo, lapusi chorolo. Lasi neli lapuson pensi hangpo, di, pasoi kaprek pen kevang atum do-an abangke methang adim pen kethur sinang, di, itum pasoi kaprek pen pulonang Sarihajan, Silonijan, Chokihola, ba Diphu pen pusita do pulotangte methang kedo adim pen thur sinang. O, penang an dolo di, chorolo, ingni sinang. Lapen denomination kaprek pulonang. Denomination kaprek, Baptist tame, Catholic tame, ba CRC pu tame, AG pu tame, Believer Church pu pen tame, alangtum pen sami do pulotangte methang kedo adim pen thur sinang. Penang an dolo, chorolo, ini sedang. Lapen Honghari pen Christian kalidet pen, Honghari atum Hindu atum jongsi nangchetongdun do pulo tangte alangtum sami methang kedo adim pen kanghon pen thurthek asonte puson aphan choningrilo. Oh, bang kethom, bang phli along lam dolo, chorolo, ini sedang. Oh, bang pho along lam dolo, chorolo. Piningve labangso a-crusade along nanglitum kevang atum do-an aphan Hemphu Jisu Khristo amen pen lapen labangso Koilamati Pastorate amen pen neli nanglitum aphan kardom lapen nangdenglo. Nanglitum aning ajakong do-an pen lapen labangso a-crusade along kevang pen nangtum methang aphan ale longpo pusi neli ning thelo. Lapen nangtum aphan labangso crusade amen pen seme nangtum aphan nangdengponlo. Lasi kedeng aphan ke lapu-an pen ilitum apor enpon chot senang. Ladak ako isi hini kapachini thu nangji ason dolo. Isi ning arong alam asonlo. Labangso crusade apharman aphan tangka kelong hini le asat nangtum aphan parjupo. Bang 23 malom lama amen do seme itum ning keding pen arjuponbom senang. Pastorate ingjirmarli atum pen 74,540 longlo. Lapen Pastorate riso nimso atum pen 10,000 longlo. Mondoli atum pen lapuson henlo, mondoli atum pen kelong abangke Bethel mondoli pen 1,000 longlo. Langsodong mondoli pen 1,000 longlo. Terenglangso mondoli atum pen 500 longlo. Borjan mondoli atum pen 500 longlo. Chekso mondoli pen 500. Sutiana mondoli pen 500. Kasomari pen 500. Koilamati mondoli pen 1,000. Rongkangtui pen 1,000. Rongkhelan pen 500. Risakhidi pen 500. Lapen Pungodong pen 1,000. Lake mondoli pen atum pen labangso crusade apharman aphan tangka nangkacherapdunlo. Lapen anpar anut pen lapuson pensi kacherapdun dolo. Itum angjirlo, Miss Jurami alangli pen 2,000 pilo. Lapen itum akorte lo Deacon Anil Teron alangli pen 1,000 pilo. Mondoli asar Sarsing Terang Rongkangtui alangli pen 500 pilo. Evan Robinson Tisso alangli pen 500 pilo. Evan Chondon Teron alangli pen 500 pilo. Lapen itum asar K Selemthang alangli jirpo atum pen 1,000 pilo. Lapen Chokihola Pastorate pen Chokihola mondoli along pen Pur Rongphar alangli pen 500 nangpilo. Lasonthotsi Pastorate atum pen 5,000 pilo. Lapen anut kaprek pen sika 500 nangpilo. La kadokave pangrumpet pen ilitum atangka labangso crusade apharman kelong abangke 1,15,540 ilitum bangso crusade apharman longponlo, longponlo. Lake kachini raprapji aphansi nangtum aphan pachini thulo. Lasi labangso crusade apharman aphan neli ahin pen setame neli kopine ning kangsam aphan kipidunji atum do pulo tangte labangke nangtum aphan welcome lo. Committee atum pen nangtum aphan ingpulo pusi nangtum aphan pachinidun thulo. Lapen kapachinidun thuji binong alam abangke lapuson helo. Isi apharman aphan ilitum kachini ponbom ason athaksi dan abangke aportin same do ponbompo puke ilitum matha ponbom senang pulo. Lapen hini apharman aphan kesang arni along asap o Pastorate atum pen kopine kecho kejun ahin aphan kachesik mek dolo. Lapotsi labangso along mondoli isi pen inut labangso along ketun kedang along kacherapdunji aphan mondoli isi pen inut nangchetoi thek asonte pusi ladak kechak amondoli pulo nang la non la pandal kenangkedo amondoli atum pen nangtum aphan kachiningri alam dolo. Labangke nangtum amen aphan kesung sedetpo setame nanglitum kesang arni along kevangji aphansi inut mondoli amen pen kevangji aphansi nangtum aphan pachinidun thulo. Labangke mondoli atum aphan kapachinidun alam lo. Lapuson thot thakthaksi ladak kechak amondoli atum pulo nang local amondoli atum same Penap ke ilitum kangduk kardom amei jodelo tangte kevang atum aphan sa kipiji aphan chichisiklo, lapotsi penap adap porphai throksi pen mondoli dak local mondoli atum abangke kam keklem ponji aphansi nangtum aphan pachini dunthulo. Lapen labangso kecho kejun amei un ahut aphan mess manager aphan banghini aphan nangthiklo. Ilitum mondoli asar Rajen Ronghang lapen itum asar lo S Ningthanga, alangtum aphansi labangso kecho kejun amei ahut apharman aphan mess manager aphan committee atum pen nangchethan ponsi nangpachinilo. Lake kachini mek aphansi nangtum aphan pachini dunthulo. Lapen kethom apharman aphan abangke ilitum Arnam ahirjume pen apot keso atum abangke nangnebomlo, dei. Lapotsi piningve pen abangke piningve pulo nang, la non mo itum Arnam alam kethan abang pen speaker atum pen kopine lapuson apor nangke-en ahut kedamtang along kecheng aningve lapen adunthu aningve an along neke keso metanglo pu atum abangke, ladak abangke piningve along abangke nangdundedet setame choklo, chokpo pusi itum keja atum pen nangpachinilo. Alam abangke nangtum buji tahai po. Kecheng aningve along setame Arnam nangtum aputhak nangardom pilo, adunthu aningve along tam nangardom pilo, keso keme atum dolo, dei, inut banghini atum keso keme atum dolo. Latum abangke piningve kardom ahut setame keso melo, neke keso metanglo pu abangke nanglitum abangke nangdundedet setame choklo. Piningve labangso apor ahut keso keme atum chot, atum aphan kaparjap un atum chotsi ladak abangke vang nangpo pusi alangtum pen nangkapachini alam dolo. Abangke nanglitum chini unpo tahai pusi nangtum aphan pachini chini dunthulo. Lapen lapen hala keso atum, dei, keso atum kopine bebe ingni un-edet atum kopine kangniji aphan siksak chet atum do pulo tangte hala aphi alongsi lapuson abes nangtum aphan nangkebipi dolo. Hala dak pen setame nangtum bebe kongji pu setame ba kopine kangni ke-comfort muchotji ason do pulo tangte hadak pensi nangtum ingni setame choklo pusi keja atum pen nangpachinilo. Akejutsi apharman aphan dolang pulo tangte mo itum arju ponbomlo nang. Setame kejutsi apharman aphan ilitum kevang atum an ning kedo nangji abangke neli kipu kangtung abang lalo. Keso kelong atum abangke latum ning thepiklo, labangso amei along dolo tangte keso abangke mepo pu atum ning kethe atum dopiklo apotsi ili okpran keme atum, dei, ili okpran keme kelong atum abangke alanglitum aphan kardom pen kacherapdunji aphan, kangnekdun choi kalidet pen, lapuson kacherapdunji aphan, kardom pen kacherapdunji aphan ilitum aning chingpu senang, lapen ilitum aning chipi senang pusi nangtum aphan pachini dunthulo. Athe abangke keso atum along setame itum theklonglo, chin pen, chin nangpachechon chot atum kevang atum do, paralyze pen apot pune kevang un-e pin atum setame latum ning kethe pensi vanglo apotsi ilitum aning setame alangtum aphan kacherapdunji aphan le, piningve itum kevang atum do-an setame okpran keme atum setame lapuson pen le ilitum chesik pon, chesikdun senang pusi nangtum aphan pachini dunthulo. Lapen kejutsi aphan itum la riso nimso atum pen isi Arnam kerolun athui nangkeselam pi dolo. Labangke ipak sika ingkoi pensi nam nangji, nam nangpo pusi alam dolo. Labangke kachini mekji aphansi pachini dunthulo. Ponelo. electric dam lo pulote sob technical problem dolo. Kangjinso pen inghong sena. This is the first time we face a fully ready. Isivet kapeklar thu ason aphan ke lalo, mohet neli kipu, keso keme atum an abangke, ladak vangvedet nangpo pu aphan kali, kardom along non ason agirja abang vang nangpo setame, ladak nangkapalai non ahut aphansi pudamlo. Dei, itum kachini thu ka-clear aphansi neli chinilo. Ladak nangkapalai non ahut hedi, kopine keso keme atum dolo pulo tangte, ladak nangkapalai dodun mati hedi, itum a-speaker atum pen nangkehang ahut ahut do. Lasi labangso apor si nangdundedet nangji pu aphan, nangdundedet ta choklo pu jat. Girja abang non ason a-program abang vang nangpo, seme ladak a-line nangkedo abangke, nangtum abang, alanglitum abangke nangdundedet seta choklo. Bisar alam, neli abangke keso melo, kedamtang aningve along keso medetlo. Seme girja abang neli vang unlo. Seme ladak a-line along nangkedun abangke, nangdundedet seme choklo, haladak methang kedo ding along abangsi arjap bom pulo tangte dak ta choklo pu aphansi than pa-clear thulo, konelo. Choro parpiklo. Non arnam keroji aphan ilitum lun lunpo. Lun number, lun athui along number 64. Nang number 64, 64. La ilitum Crusade alun athui alongsi number 27, 27. Itum kelong ason thiltha kan huang hi, ikali ya. Ladet ke ilitum adan ining kangsam adan ke Arnam along hodai nangpo. Dan kahodaiji aphan Pastorate Ingjir Marli Chairman Sangpi Merina Ingtipi neli hampo. Asar atum ke dan kahodai ahut asar atum pen ilitum ning kangsam adan dovan angno van thek asonte, lesi Arnam aphan rosenang, itum kelong ason paduta long un-e. Dambon Senang. Iding tlang serang o. Sining lapen pirthe kapinchong kapinchi abang nanglitum aphan lo. Arnam nangphan choro pati-lo Hemphu. Ate ke Arnam. Labangso crusade Arnam nelitum kedamtang ahut pen nelitum keraitang asonsi. Nelitum piman thekthelo ma pu-ansi nelitum kamathabom ahut sitame Arnam, nangkarjong kangthir pen Arnam nelitum along nangchedodun pen isi Hemphu. Pini apor mate kedamtang la Budhbar anong ave pen pini ave an sitame nelitum mesen pen kapiman thek apot, o Hallelujah, Amen, nangphan choro pati-lo Hemphu. La kadokave Arnam nangsi nelitum along nangkachedodunver apot nangphan choro pati-lo. Arnam non apor nangphan ningrilo Hemphu. Nelitum non apor un ahut Arnam nelitum dan panongsi nangphan vanglo. Vanlo non apor. Puthot nangridengsi nanghodailo Arnam labangso adan. Kedo lapen kave atum aphan sitame nang isonnat ahirjume nangpitha. Arnam lasi po. Pining ave lapen bangso meju jitik along an sitame nangkarjong kangthir pen nelitum aphan nangjadunra. Labangso amei along kevang atum an abang ke Hemphu, nelitum aphan akejoi pen methang hem arit nangpachedam longri Arnam. Nelitum nangkarjong kangthir keplengse pen methang hem arit kachelongji aphan dak kachetong atum an along sitame nangkarjong kangthir pen nangchedoduntha. Lasi po Arnam non apor nang pen ahirjume akerap kelongvekji aphan Hemphu Jisu Khristo amen pensi nangchoardomlo. Amen. Non solo, lun kelun, lun arjupon longpo. Ilitum Bethel Ministry pen Thare BS Vanlalvena, BS a zai turin kan sawm dawn ang a, alangli aphan hang ponpo, alangli chesik te kasonte meji, alangli kachesik ahut, alangli Mizo alam pen lun lunpo, alangli lun alam ke ilitum Karbi alam pen kapeklarji aphan ilitum Sir Cyril Ramnghaka, ilitum korte Sir Cyril Ramnghaka neli hang paphrangpo. Alo inbuatsai chungin ala rawn sak turte, Karbi ṭawnga min hrilhfiah sak turin Pu Marama kan sawm masa ang a, alangli lun kelunji athepi ke Jacob a-arnam lo. Non akapeklarji aphan ilitum Sir Cyril Ramnghaka aphan hang sena. Si alangli kelunji, methang alun pensi kelunji apotsi athe chininedet tahai. Alangli kelunji abangke Jacob arnam pulo, arnam. Abraham arnam, o Isaac arnam. Jacob arnam, amen parno sitame kroilo. Ne inut chobai choki papi keklem ne abang Jacob arnam ke ne arnam lo. Abraham arnam pen ke, Abraham arnam pen ne kelong ahirjume do-an, ne Isaac aphan athok ajir kepi nangkoklo. Arnam amethang kachepedor Jehovah Jireh kelongji aphan Jacob arnam along ke ne jakong do-an chephri nangkoklo. Hemphu ajakong ne chiki thekji aphan ne kengkham pachilitlo. Ne ongdung achethe kedoji aphan bangso alun helo. Isaka Pathian a chuan khawngaihna in kan ti ve tel lovi. Krista Isu a chuan min lo dintir ta. Ama kin ropui e, hlimni Abraham Pathian a chuan Lalpa hnena ka malsawmna zawng zawng te. Ka Isak ka nek kha halral ngai le si. Pathian in tum chawpna Jehovah Jireh ka chang a. Abraham a Pathian, oh, Isak a Pathian, Jakob a Pathian ni po Lalpan a tia si lo. Ei bumphang le misuang, hel hang thing ta po ya. Jakob a Pathian e kha, ka Pathian a si. Hallelujah. Chakna zawng zawng te, ichia peka umi. Lalpa chakna chak chu, Lalpan thiang. Ka min kipai ta, kong tam nek thei na. Abraham a Pathian, oh, Isak a Pathian, Jakob a Pathian ni po Lalpan tia si lo. Ei bumphang le misuang, hel hang thing ta po ya. Jakob a Pathian e kha, ka Pathian a si. Ei bumphang le misuang, hel hang thing ta po ya. Jakob a Pathian e kha, ka Pathian a si. Hallelujah. Praise the Lord. Lun jumepiklo, Hare PS aphan choro parpiklo, nangli lun kelun pen ajoksi, ilitum Arnam ahirjume nelitum longlo, setame penap or penap kedamji agirja ahut ke Karbi alam pen lun kelunji aphan alangli ke neli ning hanglo, ning thelo. Naktuk lo mate chuan alanglitum team pen Karbi alun ilitum arjupon longpo. Naktuk lama chuan team lama tangte ama mimal atangpon team a group pen lapen methang pen solo lapen group singing group alun Karbi alam pen itum alun arjuponpo. Naktuk lama te chuan Karbi trong ngeia an zai kan ngaihthlak thei kan beisei to a. Chutiang tur chuan mipuite pon kan beng kan si tur angai la. Alanglitum chesik ponponpo, Karbi alam pen runrunpo. Non ilitum speaker aphan apor pinangpo, lam alangli pen ajok Arnam alam itum arjupon longpo, ingsangli pen karjuji aphan ilitum chesik, chekasonte meji, alangli aphan, lapen alangli lam kelangji aphan alanglitum aphan apor pisinang. In vaiin Isua Krista, Isua Krista amingin. Hello, hello, hello. Hello. In vaiin Isua Krista amingin chibai vek ule. Kadokave atum aphan Jisu Khristo amen pen kardom nangpijir-ik paphranglo. Zanin Pathian in laso pen na athok le do na. Ningve setame Arnam manghu meme akam nangklem vekji, nangklempo. Chumi beisei a heti zat ilo kal hi kalom tak zeta. Lasi lapuson Arnam akam eklemji ning kethe pen tum la-an armu kachetong apot neli ning aronglo. Pathian poi alom ngei karing boka. Arnam setame aning arong parji. Helai ka thutna atang hian ka lo enkual cheu a. Dak neli kangni adim pen nanglitum aphansi langlo. Kei chuan ka voikhat buhna ite inia. Nanglitum aphan ke neli kechengsi asonsi neli theklonglo. Kei chuan in hing te po ka la khe tam lo a. Nanglitum amen abang ke neli ke chinine pin. Nimahsela ka thutna ka rilru a thur anom choi hi nia. Neli kangni un ahut neli long lam kevang abang ke lapuson lo. Pathian chuan in pian tir kangton theng hian a khe em cheu a. Arnam abang ke nanglitum mahang thek pen non an setame nanglitum aphan abang ke chini pame. In hming leh in chanchin zawng zawng min an hriat bak Pathian chuan a hria a. Nanglitum alamo, akai lamo setame bang kachinine apar setame Arnam ke chinilo. Kei chuan anmahni hre lo mai la. Neli abang ke nanglitum aphan chinine setame. Pathian in a hria, Pathian in a hmangaih a ni ti ka thinlung ah hin a lo om nasa. Lasi Arnam nanglitum aphan chini pamelo, Arnam nanglitum aphansi inghonlo pu ke neli ning arlo alam vanglo. Hallelujah. Hallelujah. Thahnem ka thei to pangai ka do a. Neli un-an chepaduk si bor-ilo. Atam thei ang ber Pathian athok dong ula chang ula ka do a. Ake-ongpi Arnam akam manghu meme akam nangtum long asonte pusi neli ningthelo. Ka do thakse nangli chu chu. Lasi neli ningthe pamelo. Nimahsela chuti lai ka rilru lo om chu. Lapuson ponbom un ahut neli ning arlo kevang alam thu abang ke. Keima a-i Pathian in a do zo ti ka hria. Lasi neli anpar abang ke Arnam aphansi itum pathe nangpo. Nangma hi som pu ta che ka nei ni. Lasi nangliphan neli ningve kephaji ning hanglo. Heti lo thu ta ma Pathian athok lo ngak turi ka do lo chia. Lasi nangli ingni lun pen le Arnam akam keklemji aphan neli lapu kali. Lo mei mei lo ngak ve tok turi ka do lo chia. Lasi kedeng lok chonghong ding lok aphan abang kalidetlo. Kan bul amite, kan ikhongpui te Pathian in akhoi a na thok a kitang a. Lasi itum tebok along kangni atum aphan Arnam otlo, alanglitum ason ason dengdung longlo. Lo phutu ringot, lo ve ringot, lo ni lo la. Nangli ketheklong abang chot, nangli ning arong chot lapu kalidet nangji. Adongtu, achangtu ni turi ka do chene. Labangso abang Arnam manghu meme akam keklem abang kedeng abang kacheplang amonit nangli cheplang nangpo. I om ngai nangli om chot i dong don lo, i chang don lo. Nangli kai kedo ason thakthak do pulotangte Arnam hirjume nangli longledetji. Kasoi dun le du i om ngai nangli om chot i dong don lo, i chang don lo. Neli ako than pule thotpo nangli kai ateng do pulotangte, ephong ateng do pulotangte, labangso hirjume ke nangli longledetpo. Thupuan bu ason Isu an ti hian asai. Kapeklang along abang ke lapusonsi Jisu alangli ningjelo. Lo ngai phu ti ya. Lasi nanglitum arjunon pusi pulo. Kongkha bul ading in kongkha chu kakik ti. Neli inghap adung arjapsi inghap pachenglo pusi pulo. Kongkha hon kongkha lo ta katik ya. Lasi nangli inghap ingpura neli vangpo pu, pupe. Isu he te lui do no che. Lasi Jisu abang ke nangliphan koson ma, nangphan bor-i ba ingdon de lapuson klemkle. Tu pa ingdon min hon chuan ka lu ta kati cho. Abang putin setame neliphan inghap ingpu abang neli lutji pusi kipu. Isu kongkha tek sang tek kan khia. Jisu abang ke ajo abang setame, inghap nangpachenglo. Isu nangtho santin kan khia. Hallelujah. Jisu manghu meme akam itum ajo abang setame itum theklonglo. Kongkha rot kike di nang ma ha. Lasi nangli inghap so, nangli ning inghap so abang ke Jisu pachenglo. Ive na lu adua, ive na tho adua. Nangli long kelutji aphansi alangli ning hanglo. Jadi tok chulu dolo. Nangli lapuson ingni lun pen kedo pulo tangte lutledetji. Yo tok chulu dai thum thei dolo. Nangli pu ingni lun pen abang ke Jisu dam pen thekthe pu. Kechinlung kongka kali hot puno dojene. Nangli ning hap soring punon. Hallelujah. Hallelujah. Lalpan si puri om rose. Hemphu aphan rolo nangtum. Chuso tira ka somdo na chone. Lahelo neli kachephaji ning kehang alam abang ke. Invite lori hong puri ka somdo. Lasi dak kedingve kachetong atum do-an itum ining hap soring pulo nang. Iso lo so puri ka do. Jisu aphan itum phalo nang, arni lo nang. Thu kesoi vai testimony soi tu lo ma. Lasi neli lam than theko testimony kethanji abang dolo. Ani poi ke ma ai ke siang so pe kang. Testimony kethanji abang neli par setame nanglitum chini muchotji. Kecho poi na mit kila ke jo ni. Pini neliphan nangthanlo neli ke arjulong chot. Hitam tak chuat inpu dang tu re kang ning nai don ka hela wa. Nanglitum alangli testimony kethan pen kosonsi nangketheklongji ma neli chinine. Ima sel Isu chuat. Tebon setame Jisu abang ke. Insu ka het tu ke ong ti nai lo wa. Hem arlo komatsi kedo lo ma alangli langle. Hello. Hello. Insu ahin engang mi ke ong tiang ai kuala wa. Hem arlo along komat koson amonit lo ma kedo pu alangli chelangle. Jual venge, bisual nge, ruk ruk nge, do sui ching enge om engai lo wa. La hem arlo along araki ke-ot abang ma, chonghu abang ma, lapen dokai abang ma, lapuson kedo abang ma, hem arlo kedo abang alangli chelangledet. Engang inge lo ong to bo lai sak lo. Kosonsi aphrang kedo ma pu ta langle. Tong kahon tu piang de la chuna lut mai de. Inghap ingpu abang aling Jisu abang ke lutlo. Hallelujah. Hallelujah. Chuma chu phoi na po yan. Lasi peningve setame. Ani na angkong kalo hon tu ma. Lasi inghap ingpu abang dolo. Phone na soi do na phone. Lasi itum lam than ponbomji. Avai chula testimony soi kak seng lo vai the. Adung ave a testimony abang ke than the setame chokji. Naki na kan hot onu an khuat te po, ko khana te po soi na hun tam ta kan vega. Lasi nelitum damde ta pi setame mondoli along, rong along setame kethan apor dolang. Lasi sani he poi mo chin soi turing kesom do. Ningve abang ke akenangsot chot si ethe theni kaningje aphan si neli ning chuningrilo. Ama pakhim katho chu ama ta na lia. Arnam alangli long tam keklem abang ke alangliphan lo. Kan sai chu le he bidam ta na ni. Lasi itum kapobar thu alam abang ke bang aphan lo. Chuan testimony soi tu chuan kan so mani. Non testimony kethanji aphan hang senang. Kan so se. Non vangthe kasonte mesenji. Aphrangsi Hemphu Jisu Khristo kardom, nanglitum kadokave atum aphan ta kardom pilo. Lapen anparta dak crusade kebilong apot neli ning arong pen nanglitum aphan kardom pilo. Athe ke neli hasa he kethan kangtung. Lahenlo, tangtang apor nanglitum angno pen mondoli, Jisu mondoli asor aphan lapen missionary atum aphan neli pasungsi patheraksi lapuson keklem abang pilo. Bonsitame neli akeso kaphere meme nanglitum nangkelana atum nangthekdunlong lapen nangkethekdunlongle atum sitame Koilamati arlo lapen Presbyterian atum an ka dilongpetlo pusi neli ahin chematha. Athe kedamtang 2013 aningkan neli methang apap adai do kechokche ke neli pen ajak mondoli arong angbong angkansi neli kadokave klempet abangpi. Bonsitame neli klempet abangpi aphan akeverotdetji monit angbong pen chelakha dam pute neli verotdet nangpo. Lapen monit angbong pen matha damlo pute nanglitum angbong neli karjapji arong asap o sitame ave. Bonsitame Arnam ahirjume nelitum along nangkedo lapen kardom pi pen ajoksi, neli lapuson helo keso chelonglo kaso. Hallelujah. Neli baptisma ke-en long akelangso te dong mondoli along lo. Nanglitum kadokave ta theklong. 2000 aningkan June achiklo tarik 11 neli baptisma enlo. 2001 aningkan ta neli thekthe sitame nimali akam klemlo. Klembom ahut si 2003 aningkan neli chingkoisi nanglitum aphan kadokave aphan patheraklo lasi. Lahai diya kelong thu lake Arnam si neliphan nangrap tanglo pusi neli lakha damlo. Piloma petangte kasomari amondoli lapen missionary nurse atum bang kethom atum neliphan nangkevai pen ajoksi neli puthot Arnam atum patebok thulonglo. Halaso arni neli keverotdet nangji ahut ke, kasomari amondoli aphan kachinghon madam atum nangthan pisi alangtum per alam ki alam phong pen theredet pen alangtum nangdeng apotsi alangtum aphan sitame akero pilo. Laso nangkedeng pen ahut neli per the akeso longlo. Pirthe keso alongsi neli manghu mangram lapen kangton kangthi kachirdak lapuson neli longlo, neli abang chetheklongle. Bonsitame laso keso kemedang abangke prayer center neliphan nangponlo. Prayer center nangpon pen neli akeso kemanghu abang melo. Bonsita neli ning chiroi thekthe lapen neli matha thekthe. Laso ahut abangke crusade bilo, Tel Korong along. Hallelujah, neli Jisu. Hadak neliphan nangponsi neliphan Doctor Joyram Dol pen nangkardom pi pen neliphan hadak nangrungkhom ason nangketheklong pensi halaso arni mepap dotanglo lapen nangkelet dotanglo pu neli chethan pen chechinilo. Laso kardom un ahut neliphan nangrungkhom ason nangtheklong pensi neli krakthelo, neli chechinidunde pin. Laso neli chechinidunde ahut abangke koson pen tong speaker adung neliphan nangpalelo ne. Speaker adung neli kelelong pen ajok aphi abangke alanglitum arnam nangkardom pilo. Speaker abang kaningje lapuson helo. Itum along amethang kechokche pen ajok asomar lapen achor atum aphan kesung kipi abang do pu speaker kaningje abangsi neli abang thurdun thut pen neli chirulo. Chiru pen akekrap neli chepu thekthedetlo. Laso chethekthedet pen ajok ako speaker angno nangponpidet pen neliphan arnam nangkepu lapuson helo, speaker atum nangkethan. Nangdamnon lapen nangphan achi-ok akam pen nangphan monit atum nangchipiji puta neliphan nangpulo. Ahoklo, non laso akam sitame nangchekok bom asonsi neli chetheklong. Lapen anpar sitame nangli damthu ra kapangbodet ahormu nangli chelong thunon lapen nangli long nangpithupo pu arnam nangkepu pen ajoksi puson neli longthutanglo pusi ningthelo. Lapen keso sitame phere meme akeso kemanghu pen sitame joklo. Lapen tumi ningve kedamtang apor la non a-crusade ahut sitame neli solo, Budhbar ningve alang mondoli asor aphan pangrumsi kemanghu ne pu karting lapuson kemanghu kali, keso ok keklang ason. Laso keso pen sitame me thekthedetlo ason lo, non tumi ningve dak laso crusade along vanglongsi kardom pen ajoksi neli rak keso lapen neli latrine kedam le pok athan kedo pen ok latrine pen nang apor en laso keso sitame non ladak crusade pensi neli me-ilonglo. Lasi neli non matha ke neli son apap aketer atum do-olang. Lapen pen se pen sadar keklem atum do-olang. Nanglitum kadokave sitame nanglitum chepatu un-e. Lapen kachepatu pen ke arnam epeklang vekji pu ra ilitum ning chemathara, methang kechokche an chikobirlo pulo tangte ilitum jokji pulo, neli kepho ason thanlapji pulo tangte sungpiklo. Hallelujah, neli Jisu. Neliphan lapusonsi nangpulo, nangphan nangkangchek, lapen nangphan nangkangdun atum. Hallelujah, nanglitum vangji pu ke pu pen ya, nanglitum vangtang arnam. Apa? Alangli non Arnam angno si lapuson ningje cholo pu nangmatha atum ta do tahai, bonsitame neli Arnam angno Neta pa pen neta yang pa pen Jisu pen pen neta chardamlo. Kan vai a. Hello. Kan vai kan khriat ta na ka thu em em choi hi ni a. Chini nangji lama kenangsot neli thanji ning hanglo. Pupo ni la engang mi po ni wala. Nangli ajat amonit non. Kongkhar kik tu ihon sakso na lo butol ni. Inghap kapacheng abang aling nangli ingpu pulotangte nangli nangluji. Isu ahi tangkung ihon so lo butol ni. Jongsi nangli inghap ingpu pilotangte alangli nanglupo. Jadi apoi thimlung song song in Isu akum lo hon tur kesong do che. Lasi nangli ning hapso do-an ingpuji aphansi neli ningve nanglitum aphan choningrilo. Jadi aso kanti dang kanti dang lam dek lek do da. Ningve abang ke asap, itum keklem aniyom paprek chetpo. Nat noi mo harsana nei kan ni lo chuan Pathian thu kachelai kan thutna kan ding anga. Lasi neli Arnam kaporhi, Arnam alam kaporhi un ahut pine keso ke-un-e kali pulotangte itum methang kedo din pen arjap lonang. Pathian thu kachiar zo katongtrai anga. Lapen neli Bible porhidet pulotangte neli Arnam ardompo. Chumi so chuan kan thu ka Pathian thu kan ngai thu nia. Lasi puthot itum ingni thupo, Arnam alam arju thupo. Khainghai takin kan thutna tang ide kang bole. Non itum keso ke-un-e kalidet atum an abang ke arjap thek atum ke arjap lonang. Jakob adung 4 chang 9. Jakob angdengpi 4 angdengso 8. Kan vai soi rual kan rot tiang. Lasi itum Bible kedo atum abang ke lang lonang, porhi lonang, itum kadokave pura petpo. Pathian hai ro iti bole. Arnam along patebok non itum pulo nang. Arnam along patebok non. Pathian hai ro iti le bole. Arnam along patebok non itum pulo nang. Arnam along patebok non. Tichuan adin ahai angcho. Anke Arnam nanglitum along nangpatebokpo. Anke Arnam nanglitum along patebokpo. Pathian hai ro tichuan adin ahai angcho. Arnam along patebok non, anke Arnam nanglitum along nangpatebokpo. Arnam along patebok non, anke Arnam nanglitum along nangpatebokpo. Pathian ma punin chongthai ang. Ardom sinang. Lalpa. O Hemphu. He hun min khoi thek a. Nangli dak adim an nangli neliphan nangjalo. Bulchan pu ili a. Kechenglo nangli abang ke. Ili dei fa dei bang e e ma. Nangli somar atum aphan ke nangli ko-ansi inghonlo ma. Kan dam nangli thisi chok a inun na hiali chana. Netum kemeji aphan nangli vi thik bulo. Chumi zara chon ke ili chu dam turin mal mi soma. Nangli vi kebu pen ajoksi itum keso atum setame kemeji aphansi ilitum aphan nangli nangpeme tanglo. Sual ero chon min ti chiat min ti hum atum renga. Pap abang ke itum aphan pavirji aphan lapen ingnang ponbomji aphansi aning hang-elo. Khoi takin zami ikut chak takin kan vai mi khoi la min chan chom che. Kangjinso pen nangli ri pen nelitum aphan nang-ot thunon, Arnam nelitum aphan nangpejok thunon. Zanin ayan vanram chanchin kasoi dona. Ningve itum sining arat alamsi chethan thuji. Kan thi hun a vanram ni lo leya, vanram chanchin kan puang dona. Itum thilo ta aphi sining arat alam kali, itum kereng bom ahut itum sining arat alamsi itum chethan ponji. Leya kan dam lai nge hian kan inchu a ke mali ahian. Lasi pirthe along itum kereng ponbom un ahut itum hem isi along setame. Iram suron zawang che. Nangli rat itum hem isi along nangpavang nang. Ihom aom kan ni chuan. Nangli det along itum kedo atum saidelo. Imalso mate iyang kol mate kan dong akan chang thei do ni si. Nangli ahirjume lapen ason ason atum kelong nangji an setame itum long ponji. Khoi takin Thlarau Thianghlim in min ti chakla. Kangjinso pen ajok kangjong kangthir pen itum aphan nangpachi-um non. Imi den nai thu sai che. Nangli la somar atum along lam ningje tha. Sung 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 si Isor amen kan di le. Hemphu Jisu Khristo amen pen nangchoardomlo. Amen. Ichu mo le. Itum ingni sinang. Asan mas sapira Pathian thu ka khil cheu kha. Kechengsi aningve ahut neli nangtum along kethan alam. Kevan soi tha ka te ma pa ka soi ka ni lama. Neli ning arlu kedo pen le kethan lapu kali. Pathian in a min pek a ni a. Arnam si nangkepi apotsi neli thanlo. Inhnek lang soi atum min ti a ni a. Arnam than tha pusi nangpulo. Mizoram ah pawh ka sawi tam mai inhnek lang soi atum min ti a. Lasi Mizoram along setame thanlo lapen nanglitum along setame than tha pusi nangpulo. USA ram ropui zia an sawi ṭhin in hriat ka ring a. Lasi USA abang ke ko-an ahir asang kedo ma pu abang chethan than arjulong tahai. An ram mi hausa em em a ni. Adet adang lam tangte ko-ansi keplang kephilo ma. Nimahsela chu ram hausak zia kan hriatna chuan cheng 10 pawh min pek ven lo a ni. Lasi alangtum adet abang ke keplang kephi loklo. La kachini pen itum kelongji abang ke sika 10 ta longlo itum abang ke. USA ram hausak zia kan hriat avangin cheng 50 pawh kan nei ven lo. USA atum keplangpi pu pen ajok itum bang sika 10 pocket nangpi atum avedet. A dik tiro. Ahok ma ahok he ma. Tute nge USA ram hausakna chortu kan tih chuan. Komat atum si labangso keplang kephi kechudun atum abang ke. A ram a cheng leh a ram a mite a ni. Labangso adim adet ahavar along kedo atum si aphi keplang abang ke cholonglo. Chuti ang che chuan. Lapuson thakthak si. Nang pawh he khawvel ram ringawt a cheng i nih chuan. Labangso pirthe along nangli sitame kedo abang lo. I ngaihtuahna te, i duhzawng te, i chakzawng te khawvel lam ringawt a nih chuan. Nangli kamatha lapen itum ason ason sitame pirthe anatthu lok pulo tangte. Pathian ṭhat zia, Pathian hausak zia, Pathian thiltihtheih zia sawi mai ila. Lapen Arnam abang ke keplang kephilo. Lapen alangli ke itum aphan ason ason nangpi thek pu alam chethan chot pulo tangte. I chor chuang lo bang. Le abang ke nangli akam pipedetji. Thu tam tak zan tin ka sawi ṭhin a. Ajobang setame le lam nangtum alongsi chethan bomlang. Tuna mi hetchiang turin ka duh cho. Lasi ningve kethanji alam abang ke nanglitum matha pamenon, chini pamenon. Isua ko hat athusawi kan hetchiang turin min duh ṭhin lutuk a. Lasi Jisu Khristo setame alangli kaningje alam abang ke arju pamenon pusi pulo. Tih tak meuhin pawh ti mai ngai lo a. Lasi ahokpet pen pusi alangli pulo. Tih tak meuhin, tih tak meuhin ati khat. Lasi ahokpet pen nanglitum arju pamenon, munthi pamenon pusi nangpulo. Zanin apoi tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hil duh cho cho hi ni. Lasi nanglitum along neli kethanji ning kehang alam abang ke ahokpet pen nangtum arjunon. Nangmahni ke-en cho ke ka hoi tak se cho a. Nanglitum aphan neli langlo, nanglitum aphan neli inghonlo. Pathian thiltihtheih zia le ropui zia ka hil vak vak cho hian. Lasi Arnam akanghon alam abang ke nanglitum aphan chethan bom setame. In chor don so. Nanglitum akam pipe pulo tangte. USA ram hausak zia kan sawi vak vak hian. Ha USA adet abang ke ko-an keplang lo ma. Tuma cheng 5 cheng 10 pen nei pha lo lo. Nanglitum kethan pen ajok sika 10, sika 50 nangtum longji lapu kali. USA ram hausakna chortu ta cho. USA along keplang kephi kachudun atum abang ke, chumat atum abang ke. A ram a mite le. Adet ahavar kedo atum helo. Zanin apoi Pathian in min duh dan cho hi ni. Ningve setame Arnam ining kehang abang ke lapuson helo. A thiltihtheih zia, a chak zia kan ne la ti la duh a. Arnam abang ke ko-an jakong kethe lo ma alangli kepaklangji aphan ning hanglo. Chumi tur abang chuan. Lapuson keklemji aphan abang ke. Keimahni ahin aram ron zau a duh a. Lasi nelitum methang alongsi Arnam arat kapavangji aphansi ning hanglo. Kan duna Pathian ram zau kan phai ni chuan. Lasi methang along Arnam arat pavang nang pulo tangte. A ram a mi kan ni dona. Lasi alangli arat adet asomar cheplangpo. A ram a van so si kan tung kan. Lapen adet ahirjume an setame itum chomar longpo, tudun longji. Hallelujah. Hallelujah. Chutu chuan. Lapuson keklem thekji aphan. Isua hian. Jisu ke. Keimahni ahin aram zau a duh a. Jisu ke itum along, methang along arat pavangji aphansi ning hanglo. Chumi aphan chuan. Laso apotsi. Khawvel a aron kala. Lasi alangli pirthe along vanglo. Tuna koi de la thu soya. Lasi non setame alangli nangli long lam ningje bomlang. Kongkhar aron kik a. Inghap alangli pachenglo. Kongkhar kik ringawt a sayo. Lasi inghap pacheng chot lapu kali. Kong min hon chuan ka lut ang ati cho. Jongsi inghap ingpu abang neli lutji pusi kepu. Kong in hon chuan lo chuan ka lut don chuan. Alang inghap nang ingpupe pulo tangte nang lutledetpo. Hedi za ti kali kho wa. La-ansi itum rat chingrumlo. Mi khenkhat chun kong an ho wa. Ajak atum ke inghap ingpupilo. An ne la Isu alut a. Alangli along atum along Jisu lutlo. Na thok a. Kam klemlo. Amite achiar a. Lasi alanglitum aphansi lathalo. Achakna hu dir she. Lasi ko-an jakong lo ma alanglitum alongsi peklanglo. Nang put Isu kong kik ti khe thau. Nangli setame Jisu nangkapecheng abang ke nangli chini. Anathoi khe thau. Alangli kam do setame nangli chini. Nimahsela ingati ke nang ma da tho ve thelo. Bonseta kopi apotsi nangli along kam klem thekthedet ma. Kong in hon ve lai lo. Nangli inghap ingpupe pedet apotlo. Isu lai. Nangli arne nangji. Kong lo hon velo. Lasi nangli hap ingpu pinon. Ama mi ini ni chuan. Nangli alangli rat asomar pulo tangte. I vel a chak zia te. Alangli jakong ko-an kethe lo ma peklangji. Ka nun ahem Pathen ingpong se kati china. Lasi neli methang chethelong Jisu nangpeklangji aphan neli ning hangpiklo. Pathen ne na ron thokse kati china ni. Arnam kam nangklem tha pusi neli hangbom. Jale koi kati fek tiro. Lasi ningve dak kevang atum setame ining hangpiklo di. Koi tiki pinchang hem. Lasi nanglitum kangjinso pen nangthakdun thekji ma. Jale Pathen ne na thokse kati hem. Ningve Arnam manghumeme akam keklemji aphan nanglitum ning hang ma. Oh, titro. Pathen ne na thokse ke pun kati china ni. Lasi neli methang setame Arnam kam klem pulo tangte pusi neli ta ning hang-o. Speaker kani bale kani todo pun na ron thokse kati china. Neli speaker aphan keklem kle ako setame non pen setame kam klemji aphan ning hangpiklo. Ni wan se tu na hil tu tak cheu hitu. Non ningve neli kethanji alam abangke. Ka nun beidon la ni ya. Neli ningrun hu pahutsi kethan alam po neli. Pathen ne ka arong chine. Arnam aphansi neli hangpik. Lalpa arong ingpong lo, arong thok lo, kati ka arong china. Hemphu nangcheklang non, Hemphu kam klem non pusi neli hangbom ardombom. Jan ami bu todo te kholai te kakal khola. Bang isamri mejang kli bahut neli rong angtan si dampo neli phuri verlo. Mu thei lo in sing ka tum ta kli thek te kholai kakala. Neli mejang jalo pin pensi rong si phuri verpo adap ingthang lapuson ingting pingpri mahu si neli dambom. Lalpa arong thok lo kati china. Hemphu kam nangklem non pusi neli hangbom. Ka pese i Pathen thok ko mu thei lo. Neli ning kethe abangke long thekthedet. Achan chu ka nun beidong lut tuki ti na tei ti rum te ka dum si. Ahut pen abangke kopi pusi Arnam kam klemkledet ma methang chekok thak po methang chepithi po pusi neli mathalo. Ka sung kuat ke ong kati em em ah. Neli hem lang dam tangte kesung phopiklo neli ning dukpik titi. Chung tini ama ni chung apoi ne kan nei chung tero. Lasi adun tin setame itum pine hem isi abangke kesung pholo itum kesung do. Mitin ye mani apoi ne kan nei chung ko ka. Pen adun tin setame itum along achethe along pine akesung kepho atum kedo. Chu ka dun ke ma ka inching fel thei si lo chu. Lasi methang pen labangso kesung abangke pevir un-e, ber un-e. Pathen chakjel sai ke hia. Arnam ke ko-an jakong ma, kethel ma pu bang chethan ma malam ke neli arjulongbom. Pathen ka ro ka ron thokse ke di. Arnam kam klem asonte pusi neli ta ning hangpik. Aram bi ka lu bi lo wa lo thok thei lo. Lasi neli alangli rat aso kalidet apotsi kam klem thekthedet. Pathen ka awak vak china. Neli jopar ni setame Arnam aphansi hangbom. Ka beidong lut tuki ka inti na, ka inti rum te ka dum ah. Lasi neli ning thethai ave pinsi methang chepathi po apuan setame neli mathalo. Luya te, ka mu atui inlen tir te ka dum ah. Halang roi damlo lang pang nephan nangpondet non pusi neli lapuson anta klem. Sema invi te ka dum to ah. Methang apran chenji aphan setame neli ning hanglo. Bai ka kha ma ka liam dei te ka dum chela. Ha bai pen un an pachat po pang pong po neli ha thepai longsi, accident ji aphan ta ning hang langle. Ka dun la he Pathen ka ron thokse ka dun chela. Neli chethe along Arnam kam klemji aphan neli ning hangpik. Ka beidong roi dong chin. Neli ning thethai ave pinlo. Jani Pathen ha thok dong ti tu la han ni khe tir ne. Lasi Arnam dive kam klemji pusi neliphan nangpachini. Hallelujah. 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 Ka dun ya beidong chin. Lasi neli ning abangke rum hukdet titilo. Luya te ka mu atui kha min len se ke. Lasi langroi along pusi neli bebelo lang nephan nangpondet non pusi neli pupo. Ka hlau chin, ka manung hi ka ning chin. Lasi neli chethe abangke neli donopik asonsi neli do. Kha mate ka lo ta ka luma. Lasi ha thepai along setame, arlu lo lasi nangtong longlo. Sute kachongchai ta perso. Lapuson nang nahum neli kardom abangke. Lalpa arong ingpong lo kati. Hemphu nangcheklang non pusi neli ardomlo. Kaba kadum rai te khan Lalpa arong thok lo kati si. Thepai along neli katong long nahum setame kam klem non nang pusi neli pubomlo. Tui ke lit ti rai te khan Lalpa arong thok lo kati si. Lasi lang nephan nangkepon ahut Arnam nangcheklang non pusi neli hanglo. Bike katang liam kadum rai te khan Lalpa arong thok lo kati si. Lasi bike along neli un-an tang plong po Arnam kam klem tha pusi neli hanglo. Engma Pathen athok abuthai si. Kevang setame Arnam akam neli theklongle pinlo. Pathen athok ansoi kahia. Lasi Arnam akam manghumeme akam abangke chethanbom chinilo. Inti na ta inti lum kadum pot ta huve theilo. Methang chekok thaji pu aning do-an setame neli Arnam akam abangke theklongle. Kachun ta mutvek to no achim kala. Lasi hem, isi atum mejang kli pu ahut neli isi nupak tari enlo. Kachingchi a. Lasi neli kengphu patonglo. Kengphu tong kati a. Lasi methang chekok thaji pusi neli pu. Lalpa aphan thoklo kati a. Hemphu kam abang klemnon pusi neli pulo. Kadokave Pathen aphan ingpuang se kadokave. Neli ning kehang abang Hemphu along nangcheklang helo. Pathen aphan thokse kadokave. Hemphu nangcheklangji helo neli ning kehang abang ke. Kadokave athilti thek lang se kadokave. Neli chethe along manghumeme ason nangpeklang asonte pusi neli ning hang. Amatsi engma alang. Bonsitame thangta nangklangkle. Kape tong e, e, e. Neli abang ke lapusonsi dolo, ning dukpiklo. Kechun kachangchit kahil mai chewa. Neli abang ke nanglitum along nangli, neli lamo nangtum chethan chot. Nangpu inut nangpe tong ve chithong ka. Lapusonsi nanglitum ta pho tahai mali. Inut nangkyong ve chithong ka. Nanglitum achethe sitame kesung pho tahai. Kyong kami sai suo khelo mala. Nangli lam pen sitame pebar be seta. Inut ye Pathen ave ngoi ngoi chin ka ringa. Lasi nangli chethe abang lang kang-i ason i tahai, Arnam aphan hang tahai. Lalpa karo thoklo hi kan chile. Hemphu nangcheklangnon pusi itum hangbom. Neli abang si thil ka thiam ta. Lasi neli non abang ke chini pamelo. Kadokave ahin Pathen aphan thokse kadokave. Lasi neli ning kehang abang ke Arnam neli along nangcheklang helo. Kadokave ahin ron ingpuang se kati. Alangli neli ning kehang ateng nangcheklang asonte pusi neli ning hang. Chu chu chapong na lo ni. Lahem abang ke monit kachipingdak aning helo. Lasi thiam te. Lasi arju pamelo. Pathen so kadokave ahin ron thokse kati a. Lasi Arnam abang ke neli ning kehang ateng kedoji aphansi pulo. Pathen so kadokave ahin ron ingpuang se kati a. Lasi Arnam sitame neli ning kehang ateng nangcheklangji aphansi neli pulo. Kadokave ahin. Neli ning kehang ateng. Chu chu chapong na ni. Lahe abang ke monit aning along kachipingdak lahelo. No pangte in anu le pate tu tu om ti tu mang ver hi ni. Osomar, oso abang ke, oso chedar abang ke apai atum, apo atum aphan keto ason thotlo. Chuai po cha sangfe. Lahe apar abang sitame ipri thulang. Nang ma bihin than. Nangli along kedo monit abang ke. Pathen so nang ke. Lasi Arnam aphan sitame nangli. Itum arang ipuan tir tu ma. Nangli ning kehang ateng pen padoji aphansi pulo. Itum arang katuan tir tu mi chapong na ni a. Lasi nangli ning kehang ateng paklemji aphansi pulo, neli lahe abang ke kachipingdak aning helo. Kalu lu lu tuk ti te vel te su. Neli kachipingdak lapuson aning kedokok apot jo. Pathen ta direng ma dilo. Lasi Arnam aphan abang ke lapu, he abang ke thangta kali. Loi ti lu lu ve ka Pathen ta direng ma dilo. Lasi methang lapuson kachipingdak aning kachipethe abang ke thangta kali. Pathen ta direng ma dilo si achu. Lasi Arnam aphan abang ke thangta kalilo lahe ke. Kha nang ma po siam tu si kha ni a. He abang ke nangliphan kapinchong kapinthi abang helo. Nang kalu lu na vel mai dei kha chu. Nangli lapuson aning kachepethe abang ke thangta kali de. Chuba chu sani ayan. Lasi paningve nanglitum kadokave seta. He tui ke khil du che. Labangso alam neli kethanji aphan ning hanglo. Itum arang Pathen ta thok tir tum te. Nangli ning kehang pen Arnam aphan kam nangklemnon pute. Itum arang Pathen ingpuan tir tum te. Lasi Arnam nangli ning kehang pen kacheklangji aphan abang ke. Longsim dolo du tok tok. Lahe abang ke nangli klemkle pon nangli methang chekhangnon. Chapong na ni. Lahe ke kachipingdak aning helo. Aizawl ahe ni pakhathian, kai bua. Ha Aizawl rongsopi along neli inut amonit pen chetonglo. Damlo ni. Alangli abang ke keso. Damlo ni ya. Alangli abang ke kesolo. Speaker pen tong rai sakla. Speaker abang neli nangardom pitha pusi pulo. Kedam chon Pathen tang kakhei tong kamung tong ti. Neli jongsi melo pulotangte neli un-an Arnam akam klempo, Arnam along chehodaipo pusi alangli ningje. Kedam chon Pathen tang kamung tong ti. Ne jongsi melo pulotangte Arnam aphan apor chepipo, chepidetji pusi pulo. Masi chon tong kam chon kerlu ti na ni. Seta labangso alam ethe the nivet pen sitame neli ning rochoklo. Acha pon. Alangli kachepindak aning dokok. Pathen kha kedamlo masi. Arnam le alangliphan pememe pusitame. Mi tam ta kala de ye malo kha. Lasi alangli apar sitame Arnam ke alangli kam klemji aphan monit dolang. Koila mati mi de hian. Koila mati arat atum. Karbi nam ho hian. Lasi Karbi akhei atum sitame. Isu ring dolo maula pon dolo maula. Jisu aphan nanglitum kroikre pusitame, dengde pusitame. Diktak si Pathen dia mitam ta khode ahi dai se. Arnam abang ke amonit arat aso along pirthe along dopiklang. Hei Pathen du dan sok suni. Lahelo Arnam aning kehang abang ke. Lalpa binti dam nai rong kabolang. Hemphu nephan nangpememe anpar ke nangkat klongji. Nang riso plei tang kamuang. Ahir si mele nangthiro nangphan si mele rengji. Chung jong chung si Pathen control tum dam ke. Lahelo aning abang ke Arnam aphan si ke control helo. Chutiangsi Pathen neli chapong ati. Lahei abang ke Arnam ke kachepindak aning pusi alangli pu. Pathen dodun jok choi ni. Arnam amen kehang amen kedo akan abang ke lason helo. Sadrak le Mesak le Abednego atum abang. Lasi Sadrak, Mesak, Abednego atum abang ke lapuson lo. Meipui akan ta lungtung ai. Alanglitum aphan ha me herang lo si kevarji aphan inghang. Lalpa he meipui kang min chakchok le aphan kanu angan kilo. Hemphu labangso me pen nelitum aphan nangpejok nang neliphan. Meipui he pusi pu. Meipui he tere le kang kanu angan kilo. He me abang ke pame mo nangliphan rengji pupe alangtum. He me kang min chakchok lo masi. Labangso me pen setame nangpejokje setame. Pathen dang chibai kangduk lo. Pathen dang aphan ke nelitum ingdukpo pusi pu. Hallelujah. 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 Me kedang si Pathen dang kanu ang. Neliphan nangpame pulo tangte Arnam aphansi neli chipiji. Isu chot nangli songse ingduk ke diang. Arnam ahirjume nangpi pulo tangte alangli pi pi dunji. Chuchu chapong nang. Lahei abang ke monit aning kachepindak helo. Lalpa kadunche. Hemphu nangliphan ning dong dong lo. Me kedam lo mala. Nangli jongsi nephan nangpame setame. Nangli som lo mala. Ahirjume nangpipe setame. Pathen dang chibai kangduk lo. Pathen dang aphan ke neli ingdukpo lo. Kedam kanu. Nangliphan jongsi neli rengji. Chutiang me ta duna chuang. Lapuson aning atum lapuson achethe atum along. Pathen isi kachang jong. Lapuson achethe atum along ke Arnam kachangji aphan inghang lo. Pathen kethor dun jong. Arnam akam kechangji aphan inghang. Bible kan ingthan. Lasi Bible itum langdam tangte. Kedo-an Pathen athontir atum nilo min. Nangli methang aning kehang pen Arnam akam kechangji aphan kali. Kedo-an Pathen ingpontir atum nilo min. Lasi Arnam nangli ning kehang pen kacheklangji kali. Pathen hai ho. Lasi Arnam aphan patebok non. Ichuan ani hai che. Lasi nangli alangliphan patebokpo. Pathen hai ho. Arnam aphan nangli patebok non. Ichuan ani hai che. Ante nangli alangliphan patebokji. Kedo-an ingpontir mo, kedo-an omtir atum dolo la. Nangli ning kehang pen alang Arnam aphan lason le padon non pahang nang lapu kali lo. Nang ma jok ke Pathen dodun lo ma saturi dia. Lasi nangli ning achethe ke Arnam aning kehang ateng do paphrang nangji. Nang ma jok ke Pathen dai ma saturi. Lasi nangli abangsi Arnam aphan patebok nangpo. Hallelujah. Hallelujah. Ekhi non le dun che. Neli akor chethan phu le pho. Ekhi lo. Nangli arju pame tha. Ti tak pen, ti tak pen. Ahoi, pen pen si neli nangtum aphansi thanji inghang lo. Me kedam si ma me songse mo. Lasi neliphan pame pra ahirjume nangpisi. Nang rong thokse mo. Akam nangklem asonte. Kedo-an omtir atum nilo Pathen. Nangli ning kehang ateng le padosi lapu kali. Nang ma jok ke Pathen dodun lo turi ya. Nangli abang ke Arnam aning kehang kopima laso ateng si kedo nangji abang lo. Nang ma jok ke Pathen dai ni chuan. Lasi nangli jongsi Arnam aphan patebok lo tangte. Pathen dai don che le. Arnam nangli along patebokpo. Hallelujah. Hallelujah. Kanun chuben en le ta. Lasi neli methang achethe chelang lo. Pathen ta rong thokse kati em em a. Lasi Arnam akam klem asonte pusi neli ta pubom. Pathen in rong, Pathen rong pon-se kati em em. Arnam nangcheklang asonte pusi neli mathabom lo. Kanun ken en le chuan. Lasi neli methang chelang thulo. Kanun hem Pathen along ta jongsi akam puta. Neli methang achethe abang ke Arnam aphan patebokpe pin pusi neli theklong. Pathen in pon le Pathen ta thok putur khan. Lasi Arnam akam keklem manghumeme akam neli ke theklongji aphan abang ke. Kanun kha Pathen kalong ta ilong reng reng. Neli chethe abang ke Arnam aphan patebokpe pin. Kadun than than khan kalong do ba. Neli methang aning kehang si neli reng lo dolo. Harsha ta kadun ni Lalpa kati le. Neli kesung kephot o Hemphu pusi neli hanglo. Kabang adeng ni Lalpa kati le. Neli ningduk kesung kephot o Hemphu pusi ako hangthulo. Chu chu Pathen nai ni lo rai rai. Lake Arnam aphan katebok lapu kali. Kan tir na kan petiam. Lasi isi apangbar alam neli pipo. Kachir. Ni kachir pai Pathen along kita ase. Lasi labang ke Arnam lo. Kanun dia Pathen ni along rai lo ba. Lasi neli chethe abang ke alangliphan patebokpedet. Kanun harsha lo thira. Neli chethe along akesung pholo. Lalpa ka hang dia. Hemphu pusi neli hanglo. Harsha re le to ka thei le. Sab, kesung abang ke, kejai muket si alangliphan pahelo che. Kachung ko harsha rong theng le. Itum hem isi along ako akesung nangle thulo. Lalpa ka hang dia le. O Hemphu pusi neli hangthulo. Atu wa ka theng le. Ako neli thengledetlo. Kami manu na boi ne bo damlo na rong theng a. Lasi neli chethe along keso kesung nanglelo. Le theng ta le harsha ade rong theng a. Itum kesung setame cholongle pholo neli. Lalpa ka hang dia. Ko neli Hemphu pusi hangthulo. Pathen nai hi kani lo. Lasi Arnam aphan katebok kali. Kadun than than Pathen ni. Neli ning kehang ateng si Arnam aphansi kehang. Bole kene to Lalpa kali dia. Neli ako kesung apotlo Hemphu pusi neli angthulo. Kene to lo, kati kalo kene to lo. Neli ako ave thulo pusi ako phato thulo. Kachung ko kantang lo le to Lalpa kali. Nelitum hem isi ako so thulo, aphan thulo. Kantang kim le to kali thulo. Nelitum mo muchot lo pusi ako to. Kati yang kakan undang kiri. Lahelo atum achethe awat abang ke. Ati kiti yang. Ahok ma, ahok ma. Kati ka Pathian kali dilo. Lake Arnam aphan katepak kali. Itum dam dali Pathian ang tiri tu mani. Lasi nangli nun kehang ateng Arnam aphan kesan lo lapulo. Ula so kahethian ta. Non abang ke neli chini pamelo. Kadun chimri hu. Neli methang achethe ke. Pathian bai kedun to ta. Non abang ke neli Arnam aphan patebangji aphansi ning hanglo. Aba ali kimpi dun kedua. Lasi alangli pen neli chirap rapji aphansi ning hanglo. Kalu ai lai pun ketu rong se kedua. Neli ningduk ahut setame alangli neli long nangdo asonte. Kare thei lai pun rong se kedua. Neli keduk ahut setame neli long do asonte. Kedam rong lai pun rong se kedua. Neli keso kethak ahut setame neli dung do asonte. Pathian kedai chuan. Arnam aphan patebang lo tangte. Ama ye bilong kalson nai lo. Alangli. Alangli bilong kalsi. Alangli si neliphan pateboksi. Ama de chuan. Alangli pen ke. Engkimi kalau thei ne. Ajat ne kem setame un lo hai. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa si pageng lo se. Arnam aphan atum lo senang. Ula chu Pathian neli pason nai lo. Lasi nangli abang ke berde Arnam aphan pen nangli chetongte lang. Ibang an hula Lalpa iso chok. Nangli ning keduk ahut chotsi Arnam aphan ke. Halo. Angdung kachung. Lahei ning keduk alam abang ke. Pathian ne pen pui tak lo. Nangli long Arnam avelo. Tua sun kan non he. Non abang ke neli chethe ke. Pathian ne chok he kanghon to ti kahi. Lasi Arnam pen chotsi itum jui raplo, dam raplo. Crusade kan ne khelo ban. Crusade ne ave setame. Kong bazar ke kalte bon. Neli bazar hithi dam setame. Ye ke kalu pon Isu le kalo kalo la. Dohong le lapuson jui dam setame Jisu pensi nelitum dam. Isu le kan kalu jo dok se the kalo la. Jisu pen dam. Putang ke chobai chethan lo. Isu le kan kalu jo mi pat me chin la ma Jisu. Jisu pen dam rap rap putang te kahingno akam abang ke klem nodak lo. Isu le kan kalu jo na chapol thei lo. Jisu pen dam rap rap putang te chepindak lo. Isu le kan kalu jo na bangin. Jisu pen itum dam rap rap apot. Hedi kong kakalai de hiya. Neli tovar kedam bom ahut setame. Kathong to lo khoi tu de hi. Lasi neli choi nangke-ot atum setame. Dam lo te pon lo dam china ni. Lasi keso atum setame medet ki. Hallelujah. Hallelujah. Kathong lo khoi dam lo dam ni dam choi to. Lasi neli choi ke-ot pen keso keme atum ta penang an do. Kan non sin ma khan. Nelitum dak vangve ako. Kan chongchai a. Nelitum Arnam arkom lo. Chumi sana mi pakhat ka mopo. Labangso ningve inut amonit pen neli chetonglo. Drugs addict suffer ya. Alangli abang ke drugs addict lo. Pakorpo lo khoya. Lasi neli pe lapusonsi neli choi nang-otlo. A suffer chule thekani. Lasi alangli keso do-an abang ke medet. Hallelujah. Hallelujah. Kedam tak ti hi katheto. Lapusonsi kaprek kaprek sitame neli theklonglo, chinilo. Pakorpo ri na lo ta ya. Lasi neli choi lapuson kehung atum sitame do. Miku mu fi thai lo dam te katheto. Lapen amek kechar te atum sitame kechar atum ta theklonglo. Kathok kathom na lo si ka. Lapen neli choi lapuson asap kantebok atum sitame. Jing thong te katheto. Katebok atum sitame thurdetlo. Rongpho na kate na mun chen kata phei chuan. Nelitum lapuson aprogram ke-en ahut sitame. Pakor hi king kual china. Neli choi abang ke chepropo anuttin sitame lapuson hi chepachoipo. Along khoi te Thlarau Thiangni mi khoi po ka. Lasi lapuson neli choi ke-ot long atum abang ke karjong kangthir sitame lang. Hallelujah. Hallelujah. Along khoi te dam china. Lasi labangso choi ke-ot atum sitame keme atum ta do. Kami katu na speaker hi ni lo ma. Labangso speaker abang ke, dole speaker abang kali. Isu akhubi along kalkhan. Jisu dak pirthe kevang ahut. Akor khoi tu den dam china lo. Alangli keton tong atum sitame keme. Hallelujah. Hallelujah. Isu ningkan kaldun ta kachuan. Jisu pen itum kedam rap rap ahut ke. Isu si keima anung to. Jisu abang ke neli alongsi rengtanglo. Keima an khoi khan. Neliphan nang-otlo tangte. Keima an Isu si lo khoi to ni. Neli along kedo Jisu aphansi otlo. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa si pageng lo se. Arnam aphan rot sinang. Nang chuan. Nangli abang ke. Ibang an ahut ta jong Lalpa iti ya. Nangli bung ahut ta si Hemphu pusi nangli hanglo. Ina thei lai si Lalpa iti ya. Nangli bung ahut ta si Hemphu pusi kehanglo. Idun ka Pathen nai lo. Nangli chethe abang ke Hemphu aphan patebokpo pinlo. Idun so ka Pathen tir tu. Nangli ning kehang ateng pensi Arnam aphan lapusonsi do thangnon pusi pulo. Chu chu chapo lai. Labang ke chepindak kadi helo. Chapo hong sa le me thei kheran dilo. Lasi le chepindak atum ke keplang ke phi atum chot kali. Thoi thei theilo ma ni ngai ta na kal tu mi chapo ni. Lasi methang alam ateng si kedam atum ke chepindak atum helo. Bible chu di he soi. Bible abang ke lapusonsi itum aphan nangpulo. Mi chapo chu ti ton the. Kachepindak atum aphansi bor hetlo pusi pu. Mi tam ta sai ti pa e ve ma. Lasi penang atum abang ke chepangtang lo. Pathian den nai chadu lo ma. Arnam aphan setame patebompe. Pathian den nai sakdu lo ma. Arnam aphan ta mathathe. Ani ti pa. Alanglitum methang chepangtang lo, ani pangtang lo. Nai ta ti han nai khan de lo. Alanglitum aning kehang pensi damlo. An chapo ni. Alanglitum abang ke chepindak piklo. Tu inge tuar. Komatsi lahei chepindak abang ke. Tu inge tuar. Komatsi kepholo ma. Ama kha tuar. Alangli methangsi pholo. Ama chi tuar. Alangli methang chosi pholo. Jani a tu lo tu ri ke khendu che. Lasi ningve ke lo amrit kecheplang dundedeji aphansi neli ning hanglo. Tuar to lo tu ri ke khendu che. Nangli kesung kepaphedeji aphansi neli pulo. Ili na ang khan. Nangli koson ma o pilo ma kedo. I tuar lo tir tum ni lo win. Nangli ning kehang ateng pen padodedet na. Nang ma so ko Pathian dai ro. Nangli le Arnam aphan patebom non. Ichuan Pathian ye dai ang che. Asi Arnam nangtum aphansi patebomsi. Pathian ye jo thei lo lo. Arnam pen abang ke jat ta itum klemphek. Hallelujah. Hallelujah. Kapa hi, isu ngol vai na china. Neli po abang ke, hor kejun amonit lo, kaita hor kejun. Kapa isu ngol vai kangchung ko di po sa china. Lasi ne po kaita hor kejun apotsi nelitum hem isi ning arong avedetlo. Chungko boi nang siam a. Hem along kaita kesung itum pholo. Ajuri phai chun kapa so ko miu sia. Apa kami men china. Alangli hor jun tangte, neli po abang lo hor kejun abang ke. Ta chuti la irong chun ke chu kapian thar ko a. Laso ahut abang ke neli ke mahang thek mi long lo. Ni masih boi thak ne nang chu kapa so ko sumon ko ini. Lasi neli po abang ke hor kejun amonit. Kapa kan macho na Pathian thu kan khel bom kan kapa ni kata kachung o mania. Lasi neli Arnam alam thanji pusitame labang ke neli pen asap angsong muchot kedo ne po pen na kapot. Kachung ko kan ju bo ro kan o tet. Lasi itum hem isi abang ke araki hor angnim lapusonsi itum hem isi abang ke cheplang det. Kamang ang em em. Neli kaita ningduk. Kapa ni ka he buk si lo. Neli po pen na kapotsi neli hai ule. Ni masih he thui ka he thiam ta. Bangso alam abang ke neli chini pamelo. Ke ma na kapachun chun ka he ngai dong lo. Neli methang le alangliphan patebok mate alangli pen chedan pulo tangte neli haihedetji. Kapa hi katsa chevek khopon ju in masih ke ma na kapachun chun ru ru ka he dong chu. Ne po abang un an tum pen jen ang setame hor jun seta neli man aphan setame neli hai uledetji pu neli chini. Ni masih la he thui ka he ta. Bonsitame labangso alam neli ning arlo vanglo. Kapa ai chungjok. Ne po apar akangtui muchot do. Kapa ai sangjok. Ne po pen asap kangtui muchot dolang. Pathian si kahai ta. Lasi labangso kangtui muchot Arnam aphansi neli pateboklo. Pathian si kapun ta. Lasi Arnam aphansi neli chiningrilo. Pathian kanai chu Pathian milo daya. Arnam neli pateboklo tangte alangli neliphansi pateboklo. Pathian pen kan machon chuan. Lasi Arnam pen jat nelitum pho setame. Kapa ai ka Pathian ro puiso. Ne po apar abang ke po Arnam si alon bomu. Pathian ye joti theilo omlo. Arnam pen ke jat ta itum kephe. Hallelujah. Hallelujah. Pathian ne na kan machon ta ka chuan. Arnam pen itum chephoklo tangte. Ke ma ka machon chun ka theilo kapa. Neli methang chedan pulo tangte ne po pen na. Ni masih Pathian ne ka machon chuan. Bonsitame Arnam pen itum chedan pulo tangte. Kapa ai ka Pathian ro puiso. Arnam apar Arnam si adak atur do. Kapa ka Pathian si ngam lo te. Po abang ke Arnam aphan ke chehai un-e. Anu lo ka kapa andun chu tang lam ta. Anpar aphi abang ke ne po abang ke chelap philo. Kapa si lo phiang thar ta. Ne po abang ke ning chirilo. Jong jai mi lo di ta ni. Non abang ke alangli kardom. Hallelujah. Abang ning cheplanglo. Kaunau do. Korte ingjir atum. Nangli pon poi na lian tak tak in na ya. Nelitum setame hem isi lapuson akesung pho ta. Nang padi chun ma chun to su. Nanglitum methang chedanji pulo tangte un-edetji. Inde ngai lo. Nanglitum hai un-e. Mi chok ko sino. Lasi nangtum aphan chok kepu kali. Inde na poi na po. Lasi nangli methang along kesung setame. Rui the thil poi na te. Nangli hor kangri pen ajok lapuson akesung pho tahai. Ela ya rui the thil addiction lo nge. Lasi dak along, kopima ketum ke-or kangri kangkrang abang ke hor an ri. Pathian kan nai thelo na kan nun na poi na te. Itum Arnam aphan patebok thekthe abang ke itum kangri kangkrang lahelo. Vai tam tak sim ingtung to. Penang an abang ke neli sepo che-opo pusi itum pu tahai. Vai tam tak nge ingtung to. Penang an nangli chedan tahai, nangli hai unji aphan bor-i tahai. Kan thelo. Te bonsitame itum un-e. Helai nge iti chin dan ke chiang lo. lova. Dak abang ke kopi ahormu lo ma ke-o neli chinine. Mizoram ah phei si ni tho dak thom na hom de ma. Ha Mizoram along abang ke neli sepo pu monit atum ke bui rui lo. Chu mai chu lo bu thom na jail de ma. Lapen along kaprek kaprek atum aphan ke bi adim jail setame do. Masi an chethei chuang lo. Bonsitame alangtum me thekthe. Nangkoi chethei chuang lo. Bonsitame alangtum me thekthedetlo. Rui tam taksi bitum angei atum ai chethei lo. Nangli setame ning chiriji pu keseji aphan ning hanglo, bonsitame nangli me thekthedetlo. Nang mai lo pasan to so. Nangli methang pen chedan pu tangte me thekji. Zu le ri thei thilai chak so. Ason ason nangli kangdang ahormu apar ajakong kethemu abang ke. Pathian atum ta ila. Arnam aphan nangli patebok non. Pathian ta ila. Lasi Arnam nangliphan nangpatebokji. Ama neli pason chuang. Nangli pen nangli chedan pu tangte. Melo pakhat pai de yo. Kehai un-e ason avedetpo. Hallelujah. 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 February thla khan. February achiklo. Ruithei thil ti ho bak ta kempu ya. Lasi la kangri kangthang ke-or atum lok aphan si nelitum pangrunlo pusonsi crusade camping pamanlo. Apoi kha me, me, me. Alanglitum aphan abang ke dikdar piklo. Pakhat pun chu bo ti boi ne. Inut vek ne lapuson ke-or pusitame hem isi abang ke phangno la. Kati ruang kan camping pusi. Lasi ake-ong atum aphan nelitum pangrunlo, latum along crusade camping pado abang ke siksak piklo. Alei de halo sia. Ajak atum abang ke ade, lapusonsi orko. Alei ai ha slipper te kan se dia. Lapen ade kekor anpar abang ke slipper setame kekorji aphan si pupu. Angka de fian de kan kor kawa. Lapen alanglitum angho setame pu samus pen pu pusi pathe pu. Rian ru pakhat apa itu slipper pom tolong se se ko ne. Lasi along adim ta latum ke debu di malong ke slipper setame ade latum chula pason lo koi lapu. Abu khalu tu kali. Lapu arsi akesung. An game apo voi tam ta kan lu tang chathe tolo. Lasi game along setame un-an alangtum lu setame thekthe. Ni masel he thil ka hue. Lasi alangtum along neli lapusonsi long. Ini mani kan thei lo hi. Nelitum nang methang ke un-e. Pathian ni chuan thei lo pakhat bang lo. Arnam pen abang ke tu jat setame tum kan thek lo kan un lo. Hallelujah. Hallelujah. Nang mai lo pason to su. Lasi nangli methang lo kachedanji aphan bor-i. Kapa hin tam lo tam ta karon tal to. Lasi neli angno keso pen nang an vangtanglo. Ruang lai aphe chuan. Non apor ahut abang ke. Damlong pu pen po ta hi kani kani. Neli keso ke-un-e atum aphan pen nang an neli theklonglo. Damlong hi long pu pen tak se ta ni. Lasi keso atum aphan si neli theklong un. Mizoram a crusade kanei na aphe chuan. Ha Mizoram crusade kapeman un ahut setame. Mi sing chung ta ron khom thina. Asuri suri amonit atum si chingrumlo. Itum na indi ke nang zat ve hi chu. Lasi dak girja thek an ke. Damlo mukhat vek thina. La an thek abang ke keso sai de si mejanglo. Oxygen nen te. Ajak atum abang ke oxygen setame. Damlo mukhat bai thina ni. Apsi alangtum ilo lapuson lo keso atum abang ke. Damlo hi kapason nen to. Lasi keso ke-un-e atum abang ke penang an do neli. Kadi kan en point eighteen en yang, oh, kadi ve thina. Lason neli lalo koson pone pusi neli matha. Echu na na helo. Neli abang ke bidi ju, bidi ju pelo. Ni masya. Tebonsetame. Pathian kanai ya. Arnam aphan si neli pateboklo. Pathian ni min hai chi. Lasi Arnam si neli along si nang patebok. Pathian ni joti thi no no. Arnam pen abang ke chat ta itum klem thek. Hallelujah. Hallelujah. Sual ina apoi be tam ta kamu to. Lasi pap pen kangnang atum aphan setame neli penang an theklonglo. An mani so an sim thei long thei lo. Alanglitum abang ke methang labangso kangnang abang ke chipri thekthek. Lasi Pathian nai ya. Tebonsetame alanglitum Arnam aphan pateboklo. Pathian ni nai ya. Arnam alanglitum aphan si pateboklo. Pathian ni chun be thei lo pakhat ma. Lasi Arnam pen abang ke chat ta itum klem thek. Hallelujah. Lalpa chipake mo se. Hallelujah. Arnam aphan itum ro sinang. Hallelujah. Hallelujah. Ikan siapa pakhat ni? Itum jirpo inut abang ke. Isak halo di lok to. Isak abang arjap thek asonte. Adi boi zu ina sa thina. Alangli abang ta hor jumpik. Chung kon bei dong thina. Alangtum hem isi setame lapuson kesung pul. Anu le pai thia wul di em thina. Apai apo atum setame bidi ju pelo. Kasim tom ti hun na ya. Neli pini pen ke tunji lo che-o pu pusi alangli pubom. Chumi hun apot sa sim thei lo. Setame alangli kepu pen che-o thekthek. Anu hian. Alangli pai abang ke. Kasim abang ti hun khen to hon ding na sim si lo dia. Pi apotsi neli hor junji lo pusi nangli seme tangte nangli ako jun pubom lang pusi pu. Asim thei chong lo ni. Alangli junbom lang. Ama chuna thei lo. Amethang pen ke abang ke un-edet. Ni masya. Tebonsetame. Voi kam ta Pathian na ru thok se po ti ve thong. Lasi alangli setame Arnam nangcheklang asonte pusi Arnam aphan ta hangbom tahai. Masi Pathian na suk kisip mo chi lo ba. Lasi Arnam abang ke junri pu abang ke pupedetlo. Damlo itu ko Pathian suk kita mo chi lo ba. Lasi Arnam setame keso atum abang upu nangpem. dam bom bom bom. Nimahsela. Tebon sitame. Ani ang ani Pathian hai a. Lasi alangli do-an pen alangli Jisu aphansi Arnam aphansi pateboklo. Pathian bai chua Lalpan akai a. Lasi Arnam apatebok atum ke alangli sitame pateboklo. Pathian e chua theilo lo. Ajat pen sitame Arnam abang itum klem theklo. Hallelujah. Hallelujah. Lalpan si pagem lo se. Arnam aphan itum lo se nang. Zani na hian. Kaningje. Atira ko saigen le hian. Neli kechenglong kethan nangtum arjulang nang. Tikha on top lo su ke tikha. Lapuson nang beberi. Ikhati on top cheleng bai di don cholo. Lapuson nang beberi potang ke nangtum thangta chepang pedeji. Pathian garam thok mak lo su. Nangli Arnam akam keklem abang hulu me nangli inghon dingri. Pathian hai lo. Arnam aphan nangli patebok nang. Ani nang hai ante. Lasi nangli Arnam nangphansi patebok. Pathian in roni pon se kati khin je ka khin je kan khin. Lasi Arnam nangcheklang alam neli nanglitum aphan chephatanglo. Engma lo pathai lo. Lasi neli thangta matha thekthe. Achan juga nun kha Pathian lo mai lo. Lasi neli chepre abang ke Arnam aphan patebok pe pina ponlo. Chuta ka thil jir chu. Laso ahut neli keson kacharli abang ke. Pathian na hi kajir. Arnam aphan katebok lahelo. Galatia bung 5 chang 17 ke bole. Galatia angdengpi 5 angdeng 17. Soi ho lang bole. Itum pura pura po, Galatia angdengpi 5 angdengso. Galatia bung 5 chang 17. Galatia angdengpi 5 angdengso 17 itum pura pura po nang. Galatia bung 5 chang 17 ke bole. Lasi Galatia angdengpi 5 angdengso 17 itum pulotang. To. Soi ula kadu khel na chan chu in lama kami khan chin chera lo en chunjom lo. Lasi neli kethanji ning kehang abang ke labangso alam abang ke ha hem along nanglitum langtha. Bible nei lo pon Bible nei ke pa lo en puri. Lasi Bible kave atum sitame Bible nangtum chelangtha. Galatia angdengpi 5, 17. Galatia bung 5 chang 17 chut hen asaya. Galatia angdengpi 5 angdengso 17 along lapusonsi pulo. Ai, kecil lo eh. Lasi nangtum matha pabenon. Tisa chuan. Ok aning kehang ke. Thlarau bato ke. Lasi ok aning kehang ke karjong aphansi nihanglo. Krim mak lutu. Labangso alam ke manghum nangji. He kan tisa na ya Pathian thlarau lutu ni. Lasi labangso ok abang ke karjong aphansi chedan thurong. Chumi ong si chumo. Labangso alam pro abang ke. Chongchai te. Lasi kardom kardi setame. Bible chiar te. Lapen Bible kaporhi setame. Pathian mai te. Arnam aphan katebok setame. Thudik soi te. Ahok alam kaningje. Pathian dodala nun te hi. Arnam aning kehang kedo kethak. Iti sali la pek ngai don lo ti. Lasi nangli ok abang ke aning hanghedet lo. Ikhuchian. Nangli chini pamelo ma. Tisa ya thlarau do ti. Lasi labangso ok abang ke karjong aphansi chedan lo. Chongchai. Lasi kardom. Bible chiar. Bible kaporhi. Pathian dodala nun hi. Arnam aning kehang kedo kethak. Iti sali apek ngai don. Nangli labangso ok abang ke selep piklo. Ka khel to bangso. Neli nangthan pulang. Pastor ni bagi pek cholo. Labangso pastor pen ajok si alangli kaselele lapu. Deacon pu pek cholo. Kon setame kaselelo. Speaker pu ka pek cholo. Speaker setame kaselelo to ko. Mihing ka di chot. Athema atum monit penak. He tisa ya Pathian na pangthile pek lo. Labangso ok abang ke Arnam aning kehang keklem abang ke selep pik. Pathian mai lo seli du. Arnam aphan pahelo helo itum ning kehang ke. Nimahsela. Tebon setame. Tihian Bible chumi khela. Lapusonsi Bible abang nangthanlo. Kan taksa chu ichel kan tubo da puri mi doa. Lasi labangso ok abang ke itum ahukum kepi pen itum berthiji aphansi nangpulo. He ka tisa Pathian hai pei lo tak hi. Labangso ok abang ke Hemphu aphan katebok haihe abang ke. Pathian hai turi ke ithunun chi. Lasi labangso ok abang ke Hemphu aphan katebokji aphan methang chethang nangji. Hallelujah. Hallelujah. Pathian kadai lo sudah mak kali dolo di. Arnam aphan tebokbek pulotangte neli abang ke thangta kali dokji. Pathian hai turi ke ithunun tok chi. Lasi Arnam aphan katebokji aphan neli ok abang chethang detlo. Nikhat ayan. Arnisi along. Kangthon abang di kakal khanga. Lasi methang akam keklem adim pen neli methang chepetelekpo. Pathian hai nam neli so pangata kapang angke. Arnam aphan katebokji aphan neli minute 10 an lapuson itu hodai. Kan tu apot cho minute 15 ahun nai lo ipakhat ma kalum lo. Lasi jongsi neli kehang pulotangte Arnam aphan minute 10 pho setame itum chepi un. Kan pei lo mai me lo. Tebon setame ok abang ke selep pik. Ipo ka pei lo ti kakhia. Neli methang setame kaselep. Nimahsela Pathian kadai chuna ma bin nai don. Tebon setame Arnam aphan neli patebok pulotangte Arnam nelitum aphansi patebokji. Hallelujah. Hallelujah. Kaso minute 15 te Pathian hai turi kakal khanga. Lasi labangso pen minute 10 pho abang ke Arnam pen katebokji aphan neli, neli te apot chepilo. Kali chome hadi ti minute 15 pathe ka hai che. Lasi ruimi aphi, ruimi abang ke minute 15 abang ke Arnam aphan kaita kachepilo. Pathe ka hai ke ta wa ko min hai se la. Lasi Arnam aphan neli asap sap pateboklo, Arnam ta nang patebokbom. Lasi ama ai pathe ta ile zual ka dua. Lasi aphrang apar non abang ke asap paphang muchot muchotji aphan neli patebokbomlo. Minute 20 ka kam khang ya. Ako minute 20 neli ako Arnam aphan chepe thulo. Nu ho boi ber po hi. Lasi la sarpimar atum setame. Minute 15 pathe ta hum nei lo nong the lo. Lasi minute 15 Arnam aphan kachepi thekthe atum ke avedet tahai. Pahu po minute 15 hum nei lo nong the lo. Lasi sarmar atum setame Arnam aphan ke minute 15 abang ke nangtum adesi chepi un tahai. Galati bung ajang som pasar kan chiang khan. Lasi Galatia angdengpi 5 angdengso 15 lo, 16 along tu puri tang asonsi. Kan pe lo eh, pe po lo. Lasi itum abang ke selepik hangjang. Ni masih ke isu pathe hai lui ke dua. Tebok setame neli abang ke Arnam aphan kapatebokji aphan ning hang. Pathe ka ke isu ma dun hai ko. Arnam aphan jongsi ne patebok putangte Arnam nephan nangpatebokji. Minute 20 hai ketum le ni tin. Lasi arnivang neli ko minute 20 Arnam aphan chepi thulo. Ama achu pathe kan hai pathe chobin hai le zual dong ya. Lasi minute 20 chepidet abang ke Arnam setame neli lo ko nangchepatebok thulo. Ni kita ka jong be pathe hai ketum le ya. Ako neli minute 30 Arnam aphansi ako arnisi chepi thulo. Ura tu pathe kan hai ko la ko chuan. Lasi o, korte ingjir atum Arnam aphan jongsi itum patebok tanglo pulotangte. Nai anong je kan kheto ah. Lasi itum kelong nangji ason si itum Arnam ke nangpibom. Nai le hi kan cha mo mo. Lasi ulan kapatebok muchot muchotji aphansi itum ning hang. Ei, turu tui ke tiper ka kilang cho. Lasi kecho along, ai, neli ning kedokne abang ke. Mi pero ke tipi ero yo. Lasi neliphan nangpipu neli pupe. India ram pon theng kasin to. India angtan an setame neli kejui longlo. Ei tu rong hang kai to si nga po. Kechoji ason ason neli chobomlo. Roti hi ketum pera. Lasi roti abang ke neli ning dokne. Paratha ko roti ai tui ti kho bela kala ilo. Paratha, roti helo neli ning kedokne ke. Sa ai pun kedo so ni. Oh, kapar setame neli ke ning dokpo. Tui ke tiru tu ka. Neli ke ning dokpik lo roti ke. Tui ke ti to ma bang hian. Lasi neli ning dokpik apot. Paratha ko roti om lo nak om rejon. Lasi paratha roti kave api malom abang ke. Ke ei chak moi, ui si. Neli chingpungpik lapuson si do. Tun apoi ke soi jong ke lo ni. Lasi neli chethan un ahut setame neli langjo ta kreng delo. Ke ei chak tui na ke lo. Lasi chumesen pusi neli lapuson si chomat longlo. Mi pathe hai chum chuan. Lasi Arnam aphan si nangtum pateboklo tangte. Pathe chot le tui na ha kem to. Lasi Arnam abang ke ko-an akimi lo ma pusi alangli chomat longtanglo. Pathe hai lo le do le chuan. Lasi Arnam pen asap pahelo muchot pulo tangte. Nai le pat pun sak shi. Lasi Arnam aphan ako patebokji aphansi ning hang. Bible chuan. Bible abang ke. Pathe chot si tim chin do min ti. Lasi Arnam ko-an akimi lo ma nangtum chomat long pusi nangpulo. Mina tim chin do chot ai le chot do ti. Lasi monit atum chomat tanglo pulo tangte ako chothuji aphansi alangtum. Hallelujah. Hallelujah. Mi tam te ki pathe sak in har sha jia te. Lasi ke ajak ke atum abang ke Arnam aphan kerot setame sungpi tanglo. He kapu hian. Laso neli ketheklong lo ho. Pathe chot si ke la tim ke ti ke. Arnam ke ko-an keme lo ma chomat longle lang pusi neli theklong. Mi 15 ka tim ba. Lasi minute 15 chomat longle neli. Adu om ke tiru tu kami 20 ka tim le ya. Ko-an keme lo ma neli minute 20 ako chomat thulo. Adu om ke tiru tu kami ti ta ka chan pe ka tim ba. Lasi ko-an keme lo ma pusi neli minute 30 ako chepi thulo Arnam aphan. Asan chu pathe ka thai chu mi pai je lo. Lasi neli Arnam aphan tebok pulo tangte alangli nangpatebokbomlo. Hallelujah. Hallelujah. Tua chuan. Non abang ke. Meeting. Non ketum arnivang. Dak kan ni pathe thai chik tung chin. Ghonta 2 helo neli Arnam aphan kachepi. Hallelujah. Hallelujah. Pathe ka thai chu ma thai. Lasi Arnam aphan neli patebok pulo tangte Arnam nangpatebokji. Ching ching tong ta ching kro. Lasi nangtum kengphu patong pen nangtum ardom udi. Kengphu kaching ching asal tu ching. Neli ta setame kengphu patongpik pen Arnam ardomlo. Kedi kaching ching dalam ahian. Ai lapuson neli kengphu patong ahut. Khu ba ching ching di har satu hu i mero to ching ni. Lasi kengphu keso atum setame lapuson ke ule atum ta do. Kaching ching katong ta na sali pukhi. Neli kengphu kapatong pen Arnam kardom u pen ajok. Kangru miro to tu kapakhat mom to lo wa. Lasi repi neliphan lapuson chaklo keso dokoklo non abang ke avedet. Kakhu bro hi mang tak kong. Neli kengphu pu, repi pu chonlun setame non abang ke avedetlo. Dak or khat te ching ching katong to ya. Ghonta 1 neli kengphu patong pensi neli Arnam ardom dom. Kaning mai cholo. Neli selem le. Mase tira si kapeng lo tu. Tebon setame kecheng ako abang ke neli selepik. Paul chuan. John abang ke, ketak sa kati chela. Neli methang o-ok bang lo. Kuruk tik lori ti bang ai neka. Ha atum aphan neli chetengte si neli methang aphan si chetenglo pusi pu. Kachoro e katha atia. Lasi methang aber si chebe thiplo pusi pu. Biko kachoro chai pelo do song song te. Neli sitame kardom kasene do-an abang ke. Pathen kanai pelo do song song si. Arnam aphan patebok haihe aning do-an sitame. Ne a kachoro ya dang kadua. Neli berthipji aphan si lahei abang ke neli ning hang. Icho ke ne tum tura. Lasi methang sitame neli chehai ponbomlo. He kati sai Pathen hai pelo di ke khita wangi. Labangso o-ok abang ke Arnam aphan patebok haihe pu neli chini pame. Tua chu Pathen kanai pelo de ke ne tum tum to. Lasi labangso kaselet Arnam aphan katebok kaselet abang ke neli hai ponbomlo. Pathen kanai se. Lasi Arnam aphan neli patebok ponbom. Icho le pa po biro naya. Lasi Hemphu sitame neli alongsi nangpatebok pon. Hallelujah. Hallelujah. Pathen bin thai to sia chumo. Lasi Arnam ke ko-an si neli alongsi nangpatebok tanglo ma. Nikuma curfew lockdown nai te bo han. Chuning curfew ahut sitame lockdown ahut sitame. Mizoram achuan. Mizoram along abang ke. TV tang hot thu ka sia. TV alongsi neli lam thanlo. Hedi ya bipui pon thanlo. Monit atum sitame bang bang ave. Kan ti mo yan man tho ya ke ni thu kan sia. Bi atum abang ke lun lunlo, neli abang ke lam thanlo TV along. Tu ma kan bolo. Si majok aphan ta nelitum. Lasi camera tong riwat ikhan. Lasi camera pen sitame. An to sunga na na khik te kan tong ta na lok soka. Lasi alangtum apor arlu keso api do sitame alangtum ching-onglo lapuson aning vanglo. Kisen te na lok ka. Vi pen ajok sitame alangtum ching-onglo. Samthar te jo. Lasi achu kimi achu kave atum sitame achu kimi vanglo. Hathar te jo. Aso kave atum sitame aso vanglo. Ruthar te jo ni. Lasi lapuson ari tu kave atum sitame kachinglok. Hallelujah. Kimi vanglo. Kima chuan ka thei lo. Neli methang pen jakong pen ke un-e. Pathen kanai ya. Arnam aphan si neli pateboklo. Pathen ingin nai ya. Arnam si neliphan nangpateboklo. Ama ne chuan thei lo lo. Arnam pen abang ke atum ajat ason ta klem unlo. Hallelujah. Hallelujah. Ino ma po poi no em. Lasi nangli chethe long sitame akesung do tahai. Nata em. Nangli chethe long kesung do ma. Harsata em. Pine akesung nangliphan chaklo ma. Suan de thei lo em. Nangliphan pap nangherlo ma. Nang mai pa chon chon ite do lo. Nangli methang pen chethan pu tangte nangli haihedet si. Awan so kita de angche. Lasi lahai keso atum si nangphan si chodetpo. Ithi thei la de angche. Nangli ha thilak an sitame labangso keso api ke nangphan chodet si. Itap ta phuiso ti hum thot khin. Lasi penang atum abang ke labangso keso api pensi alanglitum pathidetlo. Chuva chu koi ahian. Lasi paningve. Pathen ithek in laro tholo hakso. Lasi Arnam akam keklem nangli chonghongri. Tulai omong angkhan. Nangli koson a-ot adur pen nangli kedo. India angkhan. Nangli jat a-ot pen sitame do sita. Pathen chupai la. Lasi Arnam aphan nangli pateboknon. Ichuan Pathen yang bayang cha. Ante Arnam nangliphan si nangpatebokji. Hallelujah. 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 Ula tu Pathen pen kuri kedo pen. Korte ingjir atum, nangtum Arnam aphan pateboknon. Ato kahai kasai do. Akejut si neli lapuson si thanji ning ha. Speaker ke sikaten obashi. Speaker abang ke neli ke-ok na chete ning langno. Kasuan lutuk kapol so lutuk kiti bai the. Neli abang ke hengnopik pu ta nangtum pu tahai. Thil nung sa thang te ko thil so. Isi ne me me neli alam neli chethanpo. I fel hu ni ma chuan. Nangli neli meji pu tonghong pulo tangte. I damsung i fel lo. Nangli kai sita nangli abang ke memedet tahai. Engti ka mai fel lo. Nangli kai sita memedet pu. I fel ai do lo i fel hu ni ma chuan. Lasi neli lapuson chonghong pen neli mepo pu abang ke nanglitum kai si ke un-elo. Pathen pu na khia. Lasi Arnam ta chini. Nimasela Bible kaden chuan. Bible itum langdamlo tangte. Pathen chu athianghlim a. Arnam abang ke ingthir-et. Athianghlim abang na pula suale bolom thei na. Lasi alangli ingthir-et apotsi tebok terai along abang ke pap pu na avedetlo. Nang chu ibol lo ne. Nangli abang ke keterne abang lo. I fel thei lo. Nangli ke me un-e. I cho thei lo. Nangli me thekthelo. Pa ka khil cho ka i pha cho thing do lo i that hu. Lasi nangli chonghong pulo tangte nangli thek. Pathen hu i momo si. Lasi nangli Arnam aphan patebokji ning hanglo. I fel i that hu i pha cho thing do lo ma. Nangli neli medet aphi Arnam aphan patebokji pulo tang chonghong pulo tangte un-edet tahai. Iya Bible cho mi thila ni. Asonsi Bible nangthanlo. Ruithek thil boi ta boi ma la. Nangli kangri kangkrang aphan pen nangli do tahai. Mipat me che ta boi ta boi ma la. Lapen beisa keklem tahai nangli lapuson aphan pen nangli do tahai. Mi khia pui che do lo suan ro ka ngai pu le te chi. Lapen bang kachine pin apap nangli klemdet tahai. Pathen ni mamo ni khia. Arnam nangli nangji pu chinilo. ithu thei lo dia pia. Nangli methang abang cheme un-edet tahai. Isanya ti tak me, ti tak me kasom ko cho. Lasi ahokpet pen nangli, ne ningve nanglitum aphansi neli phalo arni lo. Ta fel phut ko Pathen kahlai keso. Neli medet aphi Arnam aphansi tebokji pule nangli puri. Kachak te ahut akai ha nang tingai su. Neli same muchot ahut Arnam aphansi patebokji pu puri. Ipon long angin. Nangli pap pun do-an setame. Isuang angin. Nangli long pap do-an setame. Ite nomang angin. Nangli keterneng amonit pu setame. Pathen cholon hai na. Arnam aphan patebok non. Ama ajo ke thiang ma. Arnam abang ke ingthir-et. Abul abul lo thei lo vangin. Lasi alanglitum arai along abang ke keter ason avedetlo. Keima ke bol lo cholo ta fight to to ke. Lasi itum along keter do-an abang ke klot thaiji. Hallelujah. Hallelujah. Keima ke bol lo cholo ta fight to to ke. Lasi itum along keter do-an abang ke nangklotpo. Lo ding la. Lasi dak nangli arjap non. He o ke suang along ni se. Lahei abang ke neli pap lo. Te ka ma ka thei lo. Lasi kaike setame neli chapangthir un-e. Tunah hian. Non. Isuang angin. Nangli pap do-an setame. Christian nangli rong te pok poi lo. Christian kalidet atum setame choklo. Ini angin. Nangli ajat a-ot pen le do non. Isu asu nai la. Jisu aphan patebok non. Abul abul lo thei la. Alanglitum along keter ason do thekthe. Pathen ni hai chon. Arnam aphan nangli patebok lo tangte. Ama boi ron hai jel. Alangli nangpatebok bomji. Abul abul lo thei lo vang. Alanglitum arai keter ason. Nangma bol lo chu ta fai jel la. Lasi nangli along keter do-an abang ke nangklotpo. Nangma bol lo chu ta fai jel la. Nangli along kedo aketer ke nangkloji. Nangma bol lo chu ta fai jel la. Nangli along keter do-an abang ke nangklo bomji. Pathen in sun in ching tu thei to. Lasi Arnam abang Arnam along pen nangtum jui rap rappo. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa si pagam lo se. Arnam aphan ro sinang. Bible akan Mathai bung 8 a. Bible along Mathai angdengpi 8 along. Phar kachanchin ji akan. Si kecho alam theklonglo. Phar in asoi ke tum chu. Phar abang kethan abang ke lapuson, si kecho abang kethan abang ke lapuson lo. Te nong le bol lo soi mani. Alanglitum ke bang ta kelang hijim lo. Phar ho an ten thin ji sumo. Latum aphan ke hijim pik si kecho atum aphan abang ke. Man lai chu lagi se. Hako ahut along pulo tangte. Koilamati an phar ong lut se. Si kecho abang Koilamati along vanglo tangte. Akitur chu. Alangli keklemji abang ke. Kathianglim lo teron au bu phalang. Neli abang ke ingthir-et, ingthirthe pusi alangli chehangji. Achan chu ante nom lo tuka. Tebon, lasi alanglitum abang ke keter piklo. Mi si han nom chu kathianglim lo kitur ti ni. Rat angno alangtum dolo tangte netum ke ingthirthe pusi alangtum chepuji. An vang te nom tak eh. Lasi alangtum abang ke hijim meme. Kei ang he ke ti chui. Lasi nelitum asonthot lo pusi neli bang bar. Kecho mi si ang kasua la kasoi dolo. Neli abang ke bang along neli ke papi pu neli chethan the. Aru kasep katuma. Neli abang ke chepatu jo neli kahingno keklem ason ke. Khati ang chete nom kani ti kahakhin. Lapuson thotsi neli abang ke keter lo pusi neli chematha. Ni ma sira khang phar de khang. Lasi kecho atum abang ke. An thianglim pu nang lo. Alanglitum methang chepangthirji aphan chonghong he. An ni ang ang ni Isor na ya. Alanglitum keso pensi alanglitum Jisu aphansi patebok. Hei Isor tong kami moi kavan. Jisu kaningje alam abang ke ko-an jumelo ma. Chu an bol long ang Isor hai tu ta chu. Alanglitum ter-u pusitame alangliphan katebok atum abang ke. Isor chuan. Jisu abang ke. Katu-e lo thianglim tong. Nanglitum aphansi neli ingdok lo, nangtum aphan nangtum ingthir non pusi pulo. Hallelujah. Hallelujah. Jani na insung ru. Ruithei thil boi tang pon ni ma la. Nangli kangthri kangkrang pen chingnang tahai nangli. Mi pate chin na boi tang pon ni ma la. Pesa klemdet tahai nangli. Mi ne soi tu lo soi ti chin pon ni ma la. Nangli pap klemdet tahai. Tua. Non. Tua. Non. Jani ahian. Paningve. Isor chuan bai la. Jisu akengri le nangli patebok non. Ti thianglim che duni. Nangliphansi pangthirji. Ngaidam che duni. Nangliphan diyaji aphansi nangli chonghong lo. Ningdam che do. Nangliphan pameji aphansi ninghang. Ama nai tu chuan nai khe. Alangliphan kapatebok atum ke Arnam patebok ponbomlo. In vai hian. Kadokave atum. India ani Isor lo mai mula. Nanglitum ajat aot pen le Jisu along kengri patebok non. Isor hian aduan iti dam cho. Jisu nanglitum aphan kapameji aphansi ninghanglo. Isu aduan iti thianglim cho. Nanglitum aphan kapangthirji aphan Jisu abang ke ninghang tanglo. Hallelujah. Hallelujah. Isu ate thena cho. Jisu nanglitum aphan ke-ot thekji aphan. Pathen chuan nai ole. Arnam aphan patebok non. Isu aron tekang che. Alangli nangtum aphansi oji. Isu aron nai che. Alangli nangphan patebok. Pathen akhoi to reren. Arnam monit atum ke-ot tang atum abang ke. Pathen kuti akhoi chuan. Arnam ari pen jongsi ot tanglo tangte. Tuinge damlo ma. Komatsi keso pen memedetji. Hallelujah. Hallelujah. Pathian akhoi tong chuan. Arnam ke-ot tang atum abang ke. Tunge sual boi tanglo ma. Matsi pap klem thulang ma. Akhoi chuan danglam che. Lasi alangli ke-ot tang atum abang ke prekchek ot anak. Hallelujah. Tanglo. Hallelujah. Isua chot hian soi. Jisu ke lapusonsi alangli pulo. Isua chot hian soi. Jisu ke lapusonsi pulo. Pathian kut chu. Arnam ari abang ke. Thlarau Thianghlim helo dia. Karjong kangthir helo pusi pu. Hallelujah. Hallelujah. Pathian kut chu Thlarau Thianghlim helo dia. Lasi Arnam ari abang ke karjong kangthir helo pusi pu. Jane Thlarau Thianghlim khoi chelo se. Ningve karjong kangthir nangtum aphan pe-ot nang. Thlarau Thianghlim khoi chelo se. Karjong kangthir nangtum aphan pe-ot nang. Thlarau Thianghlim khoi chelo se. Karjong kangthir nangtum aphan pe-ot nang. Le kangthir luk te kilo so mila. Lasi ning aklong pen karjong kangthir aphan hangsi nang. Kongkhar nangthik chuan. Lasi hat nangpachenglo tangte. In um hem mati china. Abang doma pusi nangpuji. Chutiang che chuan. Lapuson thakthaksi. Tula kangthut sang ai thak kan tang khan. Itum karjutang alam pen. Isu aphan kongkhar kike. Jisu abang itum inghap pachengtanglo. Isu kongkhar kike. Jisu abang inghap pachenglo. Hallelujah. Hallelujah. Loi honglo. Lasi nangli chingpunon. Ini nurun lu atua. Alangli keluji aphansi ning hanglo. Pathian kut Thlarau Thianghlim chula khoi bom. Arnam ari karjong kangthir nangtum ot, nangtum aphan otpo. Tuna hian. Non. Rilru tongtaina nai ila. Ining aklong pen le itum ardomlo nang. Isu. Jisu. Lo lut do. Ne ning along kepai punon. Ning khoi ro. Nephan nang-otnon. Kaning angin. Neli ajat a-ot pen setame. Karon hai che. Nangliphan pateboklo. Kang hai che. Nangliphan pateboklo. Ti taksit in sol turin kado cho. Ahokpet pen ning aklong pen hanglo nang. Sol turin kado cho. Choningri si nang. Tu aphan le. Non apor ahut. Ti taksit in Isor chu so mangle. Ahokpet pen ning aklong pen. Lalpa mi hanglo. Lo ka niti ke khia. Hemphu neli ke ketel ne amonit lo. Mite nom ka niti ke khia. Neli ke kelang non ne kahiji meme lo. Kado ta om thil si katum ta lo. Neli ning kehang pen nangliphan kedo kethakji aphan neli pupelo. Kado aron ipu thil si katum ta lo. Neli ning kehang pen nangli nangcheklang non pupelo. Keima jong ido dan om turi ke la ne. Neli abang ke nangli alongsi chehodai tanglo. Keima jong ido dan om turi ke la ne. Nangli ning kehang akam keklemji aphan neli chehodailo. Kaningje ne na ke la ne. Ne chethe nangli alongsi chehodailo. Hallelujah. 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 Kado dan om thil ta lo tu che. Neli ning kehang ateng pen padodedet la. Keima jong ido dan om turi ke la. Neli abang ke nangli ning kehang kedo kethakji aphan. Lo som lo le. Non arne non. Som lo le. Non Jisu aphan arne non. Taksi som lo. Ahokpet pen ning aklong pen hanglo. Hallelujah. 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 Lo som lo le. Non Jisu aphan phan non. Ke ini suka tak suka ni. Lasi nelitum abang ke thangta kalidet. Lo som lo le tu. Non arne non phan non. Kai mek la. Lasi phan non. Som lo le. Jisu aphan nangtum arne non. Arne non. Som lo. Jisu aphan arne non. Kui tu dekhan. Lun keja atum. Amu aphan kethinglung sol pon lo tu tika lo saula. Hemphu ne ning keter pu alun le itum lun lo nang. Som lo le, som lo. Non abang hanglo nang. Ido dan om thil tum mo. Nangli ning kehang ateng pen padodedet la. Ido dan om thil tum sip lo. Nangli ning kehang pen cheklang non pu abang ke nanglitum. Chapo. Bethik non. Labangso kachepindak aning abang ke bethik non. Chapo na kha Pathian de dolo. Labangso kachepindak aning abang ke hat patir thik non. Pathian le ta kha de ngi. Lasi Arnam along nang ke kopi abang lo. Mo pa bila du le pa la kathu le du mang chini. Lasi Arnam apo atum asomar ason thon lo. Chuai sa Pathian la kahin ngi ni. Lasi pa pa la kangtui abang ke Arnam helo. Ingai tom lo. Lasi nangli chepebira. Lalpa kadi nangli kasai che. Hemphu neli ot lang non pu setame neli kahingno ne pu setame nangli long pa chepebira. Sokol ke du di la. Nangli lam ateng neli kedo kethakji aphan. Lo som lo le. Non, hang non. Som lo le. Non, Jisu aphan hang non. Som lo le. Som lo le. Lo som lo le. Non, hang non. Som lo le. Jisu aphan hang non. Lo som lo le. Jisu aphan hang non, hang non, hang non. Tungkai le lo som lo le. Lasi nangli adom ra Jisu aphan. Jisu adom lo le. Jisu aphan non pura. Nangtum aphan non, adom non. Pathian along fakol mo langa. Apu abang ke Arnam aphan ropo. Nang chulo tungkai lo le. Nangli abang ke Arnam adom non. Nangtum abang ke Arnam adom non. Pu abang ke Arnam aphan ropo. Tungkai lo le. Nangtum abang ke Arnam adom non. Itum Arnam arbon non, non. Nutjuk joy nole, arbon non. Hallelujah. Hallelujah. Ichinung te kilo chongchai ole. Ning aklong pen nangtum arbon non. Isu si lo sor ole. Jisu aphan nangtum chini lo. Hallelujah. Sor ole. Jisu aphan hang non nangtum. Lo sor ole. Arbon non, hang non. Hallelujah. Hallelujah. Kali nang ai karon nai se. Neli bap do-an setame neli teru pu setame. Kadolo ai karon nai se. Neli ok langno pu setame, chethe langno pu setame. Kadodalo kil se katum lo. Neli ning kehang pen padodedet ra. Idudan sokam turi ke. Nangli ning kehang ateng pen kedo kethak thekji aphan. Idudan sokam turi ke ilan. Neli nangning kehang kedoji aphan neli chehodai lo. Kate thek lo le, kati thek lo hi. Neli keklem thekthe akam do-an. Nang mane jyoti thek ni. Nangli pen abang keklem theklo. Nang mane jyoti thek ni. Hemphu aphan pen ke itum chat ta itum klem thek. Hallelujah. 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 Thank you, Jisu Pathen kun neli. Arjong kangthir abang ke Arnam ari lo. Pathen kun jo khoi angjau. Arnam ari pensi nangtum aphan opo. Thank you, Jisu Pathen kun neli. Hemphu ari ke itum karjong kangthir helo. Pathen bai bul lo kam dole. Lasi Arnam aphan nangli habin pura. Ate bang non. Hallelujah. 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 Lasi ke ura tu ke hallelujah tu bang na. Ese kethe pen hallelujah pu nangtum ri chiru mang ardom nang. Hallelujah pu nangtum therak redet pen hallelujah pu nang. Lasi itum ning hang alit pen ardom nang. Kengpu patong pen ardomji ning hang tu setame kengpu patong pen ardom nang. Arnam amei pen ardom nang. Arnam aphan hang non. Ning aklong pen hang non. Arnam akarjong kangthir nangtum aphan nang-arji. Lasi karjong kangthir nangtum aphan nangcheklangpo. Karjong kangthir ke Arnam ari lo. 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 Arnam ari, karjong kangthir nangtum aphan ke-en nang. Baba nangtum aphan. Nangli ning teru pusitame chehodai non. Lasi kangthir nangtum aphan opo. Nangli pan do sitame chepi do chehodai non. che akhai. Lasi Hemphu athekla adang nangkehir ba akrap keklem le theklonglo. Pathen aphan ateng ko che akhai. Lasi Arnam akrap keklem neli chinilo. Hallelujah. Pathen aphan ateng ko che akhai. Lasi Arnam athekla itum along akrap keklem neli theklonglo. Jisu Khristo amen pen. Jisu Khristo amen pen. Sorgo nangkephere. Pap kangnang do-an neli chiphulo. Sorgo nangkephere. Neli pap kangnang do-an neli chiphu tanglo. Nangkachongchok ke. Kesai do-an sitame. Isor nangli patau thelo se. Jisu amen pen nanglitum menon. Nangli nangli patau thelo se. Jisu amen pen keso atum do-an menon. Isor nangli sele patau thelo se. Jisu amen pen nanglitum pejang non, jang non. Nangli ke. Lasi keso kedo atum. Oh, ai saro. Nanglitum arjutha. Thor ore. Lasi nanglitum keso kedo atum thurnon. Chero ule chikre. Lasi nanglitum klemnon. Ingtame. Nanglitum melo. Ingtang taka tung chero. Lasi nanglitum keso kedo atum arjapnon, nanglitum melo. Ingtang taka tung chero. Lasi nanglitum kedo atum thurnon, nanglitum melo. Chethai lo de lo chero, chethai to. Lasi keklem thekthe atum sitame thurnon, nanglitum melo. Chethai to. Nanglitum arni paklem thekthe atum sitame paklem theklo. Idam to. Nangli me-oklo. Thule ke ingkolo. Lasi nangli methang athak thura. Keng pen sitame. Nangli methang akeng pen sitame. Thura idam. Nangli me-oklo thura nangli. Chero chethai. Nangli methang akeng pen damnon. Isor nangli idam. Jisu amen pen nangli methanglo. Chethai lo ni, Isor nangli lo chero. Nangli methanglo. Sorgo nangli Isor nangli to. Pap pen kangnang atum sitame methanglo. Nangli Jisu Khristo nangli to dilo se. Lasi lahai keso nangtum kebirthi abang ke. Nangli song. Nangli song song. Keso do-an. Nangli song song. Keso do-an. Apai. Kadokave. Jisu Khristo nangli. Jisu Khristo amen pen. Au damlo se. Pamethanglo. Lalpan aphan ateng ko keso. Hemphu athekla atum. Pathen thu si thopui lo se. Lasi Arnam akam pen nanglitum along paklem nang. Pathen thu thopui lo se. Lasi Arnam akam pen sita paklem nang. Me alangin. Lasi me adi ason. Me alangin. Me adi ason. Isor nangli lo damlo. Jisu amen pen nanglitum menon. Isor nangli lo damlo. Jisu amen pen nanglitum menon. Hallelujah. Hallelujah. Lo damlo. Lasi nanglitum menon. Hallelujah. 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 Tuna hian. En. Pathen nena. Lasi Arnam along. Thinlung zong zong a. Ining aklong pen. Inlang tu chu. Ning aklong pen kachehodaiji ning kehang atum ke. Lalpa. Hemphu. Kedo-an nilo. Ne ning kehang kali. Ido-an turin. Nangning kehang ateng. Kainlang e. Neli chehodailo. Chiti la Pathen nena inlang tu le inlang thei chu. Lapuson keputhek Arnam along chehodaiji aning kehang atum do pulote. Nangpi chok pula. Lasi nangtum aphan nangthu vangnon. Nangma rui la turi kasom tu. Lasi Arnam nangno nangtum kachehodaiji aphansi neli chiningrilo. Nangtum aphan sak don chali. Nanglitum aphansi nelitum ardamlo. Hallelujah, amen. Ron adung si ron ken so pula. Nangning kehang ateng neli klemji pu. Pathen nena dun inlang dun si ron ken so pula. Kachehodai atum nanglitum dak stage anatthu pangnonon. Kanti te kalau ikaro. Lasi tum atum nanglitum aphan Arnam ardom pipo. Hallelujah. Arnam aning kehang ateng neli klempo dampo pu kepu atum. Aphan anatthu vangnonang. Nangtum aphan nang ardom pipo. Adu si Isor ne lo inlang lo. Lasi methang ning kehang atum vangbomlo. Chehodai non. Tu ai te khat kula hin tong le tu khat di kula. Lasi team along missionary lam kethek atum pu vangnon. Missionary lam kethek atum an. Pakhat sil di kula. Pu vangnon. Alangtum along donon. Kachehodai atum pu chevangbomnon. Ni pakhat kula han tong le tu pakhat sil di kula. Missionary atum bang thek ason te mesen po lam kethek atum. Damlo keso akun kadu lam dam selam. Lasi keso atum ari ba na tangte alangtum nepo. Sandam na ingke na han. Lasi kejok alam kepon ason. Tharao riru taksa damnang ni. Lasi karjong lo ake chethe keme lo. Tharao riru taksa sandam nang ya. Lasi itum kejok kelam isi aphan lo. Jisu Khristo amen nang damnang itum bangsak na le. Lasi Jisu Khristo amen pakabiya pen kachardam helo. Bangso itum bangsak na han. Ahir jino kepi thekji aphan. Lapu malong inut a-missionary donon lam kelarji aphan sitame nangdam piji aphan. Chuan nang nang le so pula. An tak nang le so se. Iso do pula tangte nangtum chephanon, Arnam along chehodaiji. aning kehang atum aphan nangpu vangbomnon. Isi neli nang than kosila. Jisu amen pen kachehodaiji ning kehang atum vangbomnon. Isi neli nang than kosila kosila. Lasi Jisu amen pen kachehodaiji aning kehang atum an ke vangbomnon. Isi neli nang than kosila kosila. Lasi kachehodaiji neli chepidetlo pu atum an ke vangbomnon. Tingkai sakna. Lasi alangtum aphan non ardom pinon. Sakna. Ardom pinon. Adat nak sampai nak kepulangan ke kita. Lasi keso pen keme atum abang ke neli longlo pu vang nang. Hallelujah. Hallelujah. Kamu erung kalting tok dong ya. Keso pen keme atum an ke neli long pavang nang. Pura le. Lati atum nangtum aphansi Arnam ardom pipo. Tum tum sak le. Ilitum setame Arnam ardom bom nang. Laipang bigi an kam siang. Lasi Hemphu amen pen keso atum bom setame meji. Tum tum sak le. Lasi ardom pisilang. Hallelujah. Anta sanga ka tansel angkhara utan tum try ula. Itum ot kemeji aphan chot ta kali, karjong kemeji aphan setame. Anthi lunga Pathen rong lo usang utan tum try ula. Sini arlo an namara kevang thekji aphan. Anta sanga ka tum try ula. Lasi alangtum keso pen keme thekji aphan ardom nang. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah. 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 Isor amen. Jisu amen pen. Isor amen. Jisu amen pen. Bipi somson lo ngai kharo le. Lasi rat atum do-an itum arjo senang. Lo mani sing lo le. Lasi rat do-an abang ke mek selok lo nang. Pathen akhei do cho. Lasi Arnam nangtum aphan otbor. Ibrahim. Lasi nangtum rat do-an abang ke mek selok lo nang. Ibrahim tero. Chesik lo nang. Tula ya. Non. Na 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 song song te. Keso atum do-an. Suai pora song song. Bang na atum do-an. Dole Isu Krista bigi. Kethu thu Jisu amen pen. Lo dam te ko. Keso atum do-an menon. Lo dam te ko. Nangtum menon. Tula lo dam lo. Non menon. Lo dam te ko. Non menon. Itam di. Lasi nangtum ke melo. Isu bigi itam di. Jisu amen pen metam lo. Lo dam lo. Lasi nangtum menon. Lo dam lo. Lasi nangtum menon. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, okay. Accident. Kum thumvel. Kum accident abang kum thumvel di mo. Akal thai to lo. Bigger lu thai mo. Oh. Hula ti hol le koi the. Hallelujah. Isu mi lo salem do. Iro be ta sa song song. Isu mi phura ka phele. Lasi Jisu amen pen pame tanglo. Lo tanglo. Lasi nangli. Isu mi lo tanglo. Jisu amen pen si nangli tanglo. Lo tanglo, lo tanglo. Non dam dam to. Lo tanglo le. To, dam tha, dam tha. Ibu sa lo tanglo le. Pejo pen dam, pejo pen. Lo tanglo le. Isu kum thumvel mo. Kum thumvel accident abang kal thai to lo. Alam lo theng po. Bang dam thek thek lo. Hallelujah, amen. Kal se lang le. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Isu bigi. Isu amen pen. Kata pang ke dichok Isu bigi lo theng lo se. Ikal thai. Nangli dam theklo. Iti yang ring di nobin. Lasi nangli chin kali. Isu ring lo ka thai tong. Jisu pon pensi nangli dam thekji. Ibu te. Isu amen pen nangli metanglo. Hallelujah. Lo fikir ole. To, nangli dam theklo. Chimon dam nelo. Akala lungde ono bagi. Lasi alangli along kotok lo. Hula na bolo. Semua dam theklo. Babu sana nang tiga lagi lah. Lasi ke sakti puisi apa itu? Keso pen keme atum, rat atum angbong do pu nang chinilo. Haleluya. Di puisi ang tak kecil ya. Rat atum angbong keso pen keme atum do. Kalau kini di kia dia ni. Rajan kangpi pe aphan nangpachinilo. Loi chik ro. Nanglitum methang chelang tha. Di puisi ang tak kecil ya. Rat atum angbong keso keme atum do. Kakal thai lo borong kal thai kai wo. Lasi la keng kedam thek thek abang ta dam theklo. Haleluya. Haleluya. Ati yang bohong tolo hai dua. Ati lo ke pin pe si dam dam ta. Thai lo de bot kala de. Lasi Jisu pen pen keng dam thek. nang ta kecheng yo. Lasi rat atum angbong keso keme atum do. Agalai ong dolo ho. Lasi nanglitum methang chininedet tahai. Pura. Non. Keso atum do dolo je. Neli nangtum aphan ako hangthupo. Itu puji aphan. Rat atum angbong. Agalai ong dolo ho. Lasi keso pen keme atum do. Iba pharo le. Nangli ri chirung tha. Iba phar de. Komat abang lo keso keme ke. Rochor, rochor, iba phar. Nangli ri chirung tha pu bang non. Kabu la loke rola ko. Neli ang no bang ta. Puna puna pelom ta. Agalai ong dolo ko rochor rat atum angbong, bangni atum angbong. Keso keme atum do. Isun sualo ko rolo. Thang chekhangri. Agalai ong dolo ko rolo. Nangli keso melo pu nangli. Idak to bilal pa birkit di. Arnam nangliphan nangpachidunlo nangli keso melo. Hallelujah. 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 Kita kapula lo lo. Neli angmo le bang non. Hallelujah. Hallelujah. Agalai ong. Kamu ke chuang putang kadang damang thi ke mandung ani o. Lasi keso atum ari bachi rangtum meji. Tim tong kut naturang kadamang. Lasi tim atum setame ot bombo po. Idam tu tu rin di lawa. Lasi kapameji atum ke nangtum kali. Nang bagi chuti therong kha. Nanglitum along ke jakong kedo ke. Tui puang ro. Lasi lam pen pen lang non. Tui puang ro. Alam pen lang pen lang non. Ti tong lo ai khero. Lasi arju palo non. Nang bagi chuti therong kha. Nanglitum along kedo nang jakong kedo ke. Tui puang ro. Jisu amen pen pen lang non. Antak selo. Keso atum setame pa. Pete lo ko thau lo ke tau lo dia tang lo. Lasi peton setame nangli ta thu chenda nangli me lo. Jisu Krista wi ta lo khero se. Jisu Krista amen pen lo keso atum pen. Hallelujah. Hallelujah. Ita salo endo. Nangtum methang a-ok chelang tha. Anjong kai sakto sukal kiang kal se. La Arnam kardom pitang atum abang ke. Methang kangni dun long dambom lonang. Anjong kai sakto sule thea. Lapu netum Arnam kardom pitang atum abang ke dambom lonang. Hallelujah. Amen. Anjong kai sakto sukal thea. Arnam kardom pitang atum abang ke dambom lonang. Methang kangni dun long ni dam senang. Hallelujah. Amen. Arnam kardom pipelang atum abang ke tum do lonang. Akala lungte oma sungte bona chin. Tuna, ahina ina om tolo ba. Hallelujah. Lalpa si pulo. Me muchotlo, do me muchotlo pusi pulo. Akala lungte om. Asi arlong kedo setame. Aga chingka Lalpa na kidam ha. Aphrang keso abang ke non Arnam nang. Hallelujah. Uniform ke ni so, akala lungte om si om po. Akala lungte om si so ni do po so. Alangli kidney along kedo arlong do-an setame Arnam pavarpilo. Akala lungte om si so ni do po hen do se. Lasi Jisu amen pen lahei setame ingdukpo. Mal keso beche. Lasi ahirjume pisi nangli melo. Jisu amen. Jisu amen pen. Amen. Amen. Itama itum ke moni kahiyane. Lasi itum rat angbong komatne keme neli chini. Chetheilo te Isor Khrista amen lo chinse. Lasi itum dam thekthek pin asum setame padam theklonang. Jengte. Katetok atum setame. Chi batang keler thingana banai te. Ha, ephu pen, kengphu do-an setame keso do atum. Tharao thilin thil di thenson aphan sok chese. Karjong kangthir abang ke nangtum along paphuri nang. Aphan to che. Nangli non along nangtum along phuri bomlo. Tula thaula kengkal lo. Lasi nangli arjap ra keng pen damnon. Tula Isor Khrista amen idam ani. Jisu Khrista amen pen nangtum melo. Ina da thil di thenson di to bani. Nangli along keso do-an setame. Idam ani, idam ani. Jisu nangpame tanglo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ano bang thong lo. Oh, nasuri, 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 ya. Sai siring bachina. Arjulonglo ma? Arjulonglo ma? Ini kan kaki. Kusing sir pen kaki. Hallelujah. Arjulonglo ma? Oh. Arjulonglo ma? Hallelujah. Lalpa si pagel lo se. Dada pom kilo thik fai. Sita neli bang David Harkeso. Hallelujah. Arnam aphan pagel se. Hallelujah. Hallelujah. No, arjulong. Ipui sing alin fai aphan. Ngai tharo de. Lasi nang arjutha. Nana nei. Lasi keso atum. I nana lai khalo inchek te ule. Lasi methang methang keso chelangtha. Ana lai om tolo. Lasi keso keme atum do. Ana lai om tolo. Lasi keso pen kemedet atum setame do. Chuti si intan lo pharo le. Lapuson neli keso pen medetlo pu atum ma ke ri chirung nang. Ding labang pharo le. Lasi nangli rat atum angbong hala kangni atum abang. Ana lai om tolo ko ding labang pharo. Lasi neli medetlo pu abang kangni atum abang arjaptha. Ana lai om tolo ha. Lasi neli medetlo pu abang. Chongchai sak du du na chong kati lo ba. Mo nangtum aphan nang ardom piji neli pu kali. Tu nana lai om tolo ha. Neli keso pen melo pu abang. Ingkha ching tolo. Nangli methang chinilo ma? Ana le ambula kal te ole, ana lai jo tolo. Neli keso pen melo pu abang chot le arjap nang. Om tolo ni chot le hoi phei dong ya. Ne keso pen melo pu atum chot le arjaplo nang. Isor mi dam na le phei lo se. Hallelujah, amen. Hallelujah. Thank you, khoi choro se. Khoi choro se. Khoi choro se. Karjong kangthir nangtum aphan pe-ot nang. Kum khat sung kong ana to, ama hi, ana to lo mo. Hallelujah, Lalpa si pak nam lo si. Swami dam pang lo. Luna le runa si dam lo si. Lalpan luna te runa te didam ani. Ito abang ke ajat akeso setame pamelo. Rikha setame tolo ten rin sia. Ano kangthek atum setame arjulonglo. Kal khelo ten kal ani. Akeng dam thekthek atum setame dam theklo. Isor mi le dam se. Jisu amen pensi nangtum dam bom non. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Egen se lo le. Akal chethelo akhu bana. Maka so so dam fang kilo thelo se. Amen. Atumi along keso keme atum abang ke vang nangnelo. Atumi kave along keso kardompi atum abang ke vang nangnelo. Dam fang kilo thelo se. Neli keso melo pu. Ove along atum abang ke vang nangnelo. Iti moiti. November tangka thim na to ha. Wa na to lo. November along alangli angdeng keso pulo dak non melo pu. Neli nangli melo pusi neli chinilo. Lasi nangli me pamet non. Jisu amen pen. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Dam na fang kilo thelo se. Hallelujah. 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 Angkang kai sak to suki le the ya. Lasi Arnam kardom pitang atum abang ke itum methang kangni adim along le dam nang. Arnam kardom pitang atum abang ke itum damlo nang methang kangni adim along. Arnam nang ardom pi-et lo pulotangte la team atum abang ke methang kangni adim le itum ingni damsi nang. Lapen tove along keme atum abang ke vangthu le thot nangnelo. Hallelujah, amen. Team te nang chongthai sak chong ma. La team atum abang ke nangtum aphan nang Arnam ardom pipo. Chongthai sak to su kalkir thei po ka. Lasi Arnam ardom pitang atum abang ke methang kangni adim le itum damsi nang. Tharuk chung ke ho na to mo. Tharuk chung. Amen. Lalpa si pagi dam se. Hallelujah. Amen. Pasi program lo se. Nangphan ro sena. Oke le, lo karo le. Akena, ikti na chinge. Keng keso pulo. Titi tele. Non melo puma. Lengai. Lengai. Soma, non. Adam tele. Amen, la pasi program lo se. Somi lo so se. Hallelujah. Pachini khat thok sela. Si Arnam kam klem ponbomlo. Hallelujah, amen. Arnam ardom pitang atum abangke dambomlonang. Bipuisi ahan. La rat atum angbong, kangni atum angbong. Kati kut kan na khelo pon. Lasi iri birthday setame. Thok ke kal turi nang tiga ya. Lasi keng kedamji aphan setame do, keme atum setame do pu ne chini. Dam bong ke rong kal turi nang tiga ya. Lasi nangtum keng keso atum setame nangtum pu keng pen kevangji neli chini. Jisu amen lo tanglo. Jisu amen pen nangtum mepu. Hala rong kal lo, hala thu po lo tanglo. Lasi kangni atum setame keso atum do. Neli arjulong lasi nangtum mepu. Melo. Amen. Ai, lai mo dati. Okay. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lo tanglo. Jisu amen lo tanglo. Jisu amen lo tanglo. Jisu amen lo tanglo. Kal thelo, stroke. Enti katang. Oh, ikum bisam batang stroke niya, kang kandom pon. Bucham chan. Order song song Jisu amen dam phele. Fine lo dam. Jisu amen. Tum asam ke Jisu amen lo than lo si. Hallelujah. Amu mo ni china. Jisu, Jisu, Jisu. Wachak na ring local tong che. Wachak na zok ring local che. Mipui singa hian. Rat atum angbong, non kangni atum angbong. Ai, la tong try sak lo apo hian. Kardom de atum aphan. Intaksa bok lai te na lai te. Nanglitum along athan kedo lapen keso kaprek atum. Ong tolo in ong ti kahia. Keme neli chinilo. Jisu amen lo tanglo. Si Jisu amen pensi nangtum melo. Melo ha charo ti hian. Me bompo. Don. Lasi neli lapuson si klempo. Sungol te. Lasi kangri kangkrang ke-ot atum. Ruithei thil ngolvei te. Lapen kason ason ason kahingno ke-ot atum setame. Aru kasuat kachin ne thai lo te. Lasi kachepatu jo pen kahingno akam keklem atum. Sung phuan om song song so. Lahei pap bondi pen kedotang atum do-an. Tuna tole Jisu amen lo iphel lo se. Kethurthu Jisu Khristo amen pensi neli pap he kangnang abang kene phitanglo. Tuna suat phuan si Jisu amen lo iphel lo se. Lasi pap kangnang do-an neli phitanglo. Tuna suat phuan si Jisu amen lo iphel lo se. Lasi pap kangnang do-an neli phitanglo. Tuna Jisu amen lo salen do. Jisu amen pensi nangtum kejok longnon. Kala suat phuan abo Jisu amen lo iphel lo. Karjong kelangno akam do-an nangtum pavannon. Damna le salen tuna Jisu amen lo iphel lo se. Jisu Khristo amen pen nangtum menon. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, okay le. Oh. Oh. Thank you so much. Hallelujah, amen. Oh, chak bok si. Chak lo nasi Isor ke hawe. Si nangli jakong kedote an abang Jisu amen pen. Chak lo na phone si Isor ke hawe. Si nangli jakong kedo an abang Jisu nangpitang. Lapen nangli osomar atum aphan ta Kherau thir lo so mula. Si karjong kangthir aphan nangtum arni non. Kherau thir su pathir kuk aya. Karjong kangthir abang ke Arnam ari lo. Ingolve nate sol phone nate inat na bikha. Lasi nangli pap do-an lapen nangli long keso do-an. Kherau thir na khoi chen chen. Si karjong kangthir nangliphan ot lo tangte. Ita mangai sane. Nangli mepo. Hallelujah. Nangli ning keduk abang ke nangli ning kangsam padona. Apoi lo le. Ito number 3. Zani ai Pathen aphan ni rong tak set. Ya, Arnam akam keklem abang ke manghume melo. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Isu amen dam lo thengse lo se. Das Jisu amen pen nangtum keso do-an sitame mon me ponbomji. Naktuk somai khom le. Pinap. Nerlo girja ahut. Dar 11 pro. Oh, pati presi ahut. Sang khom le. Ajo girja. Chongli kan na ya. Kesang arni girja sitame dolang. Zani adap na changte noma. Lasi ningve keso keme atum sitame do. Naktuk adap na changte noma. Lasi pinap keso atum kemeji atum sitame doji. Ni sala dam to te pon nangpo ka. Kove sitame keso keme atum ta do. Tong sa che ula. Lasi arju pamenon. Ni sala dam te khan. Kove keso keme atum. Keso chongli kai khom mai MTC. Neli kesang arni girja vangrongpo pulo tangte. Ni sala dam te khan mo. Kove keso keme atum. Chongli kai khom chong ti se. Kesang arni chotsi neli girja dunji putele pulote. Ingrid si kai khom lo mayang, Ingrid kai khom mayang ti se. Pinap abang ke neli girja dundelo pulote. Ni sala khan dam dia lo bang. Lasi alanglitum memede tahai. Mi thenkhat chuan. Ajahak atum abang ke. Zani adap te bo khan. Ningve keme atum sitame. Keso chongli kai khom mayang ti se. Kesang arni chotsi neli vangthupo pulote. Ayan dam biak vang. Alanglitum ke memede tahai. Naktuk apo dam tu re mama. Lasi pinap sitame kemeji atum do. Hallelujah. Hallelujah. Dei tong toi naktuk chulai khom to lo se. Lasi, komatne neli ke, keso memedelo pu amat girja vangvedet pulo tangte. Naktuk an dam thei ni lo vang. Pinap sitame alangli memedetji. Pathian in kan tan hun ruat ahian. Lasi Arnam itum aphan nangkethikpi arni abang ke. Pathian thok kan dei si jin do ni. Arnam manghumeme akam nangcheklang pom bompo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Swami Brahma thank you. Hallelujah. Chicken. Arjulonglo. Arjulonglo. Hallelujah. Pathian Arnam ke apek hi kate tifar sele. Alangli karjulongle an sitame non ke alangli arju. Hallelujah. Arnam pangho senang. Hallelujah. Lalpa sukha rose. Nangphan rose nang. Hallelujah, amen. Nikum athang anato. Ning pen alangli kesolo. Atong trai saka dam hallelujah. Kardom pen ajok alangli melo. Lalpa sukha rose. Arnam nong pethenang. Ni kami ini long mo melo di. Kum khat pen. Accident abang ni, tapi itu, itu so. Accident, accident. Team te nangchongthaiji la. Team atum abang ke Arnam ardom pibomlo. Nangpudam Pathen in chinchina le thilmak tiji la. Lasi alanglitum ari pen ajok Arnam alanglitum aphan ason ason klempilo. Pathen athok kan muje na. Arnam akam setame nangklangbomlo. Amen. Amen. Pathen thu hi Arnam alam ke. Nangma ke nang thina ni chun. Arnam alam ke nangtum along jongsi nanglelo tangte. Thir pi thina wa. Lasi bangso Arnam alam along manghu meme kam dolo. Neli chunge na zirtirtu chodam tak kana ya. Lasi neli angbong nangtum aphan kethanji penang an dolang. Damna rot jong turing ka bulo chewa. Lasi keso keme longji aphan le nangtum ning hangri. Pathen hi kam nei di chuan. Jongsi Arnam itum along do pulo tangte. Heng zong zong hi minte kaphala. Lahei abang Arnam nangpiji itum kenangji ason ke. Pathen ingom thek bang tur zirtir chok tu phan. Lasi Arnam along itum Arnam aphan kosonsi patebok thekji ma. La kacharli si itum kenangsot. Amen. Oh. Oh. Ang kaldon pun ada ba, kung tai khat na han, na ko. Pathe na thokche lo ne. Lasi Arnam akam klem ponbomlo. Atum pitang atum abangke itum dambomlonang, methang kangni team. Kardom pi-etlo pulotangte itum methang kangni team along itum damlonang. Ahong ahi photo. Itu lah photo lo. Photo lo. Ne, mingai sarong ne. Oh, nangtum rat atum arjutha. Pathian in hna thawk a. Arnam akam klem ponbomlo. Nichina ka sawi ang khan. Non he itum kachethan tang asonsi. Pathian lo hnaih zel ula. Lasi Arnam aphan un-an itum patebok lonang. Pathian pon hnaih zel che ula. Arnam sitame itum aphan nangpatebokji. Ama nen che nangkim tin thei ni. Lasi alangli pen ajok itum ajat akam sitame klem unlo. Zantin Pathian hnathok alam nasa tultula. Lasi ajovang sitame Arnam akam keklem abangke manghumeme lapusonsi nangklangbom. Nangli pon in hrevet. Nanglitum sitame chinilo theklonglo. Nizan masa ai nizan Pathian hnathok kan mo nasa. Dove apar ningve sitame Arnam abangke kam klemlo. Nizan ai zanin akan mo le a. Dove apar sitame ningve abangke asap hemuchot. Zanin ai nangtuk ai nasa kan mo le do. Penap abangke ansose Arnam akam klemji. Hallelujah. Hallelujah. Nangtum dak 11 a biakin alo kal vek ula. Lasi penap porphai baji 11 itum dak le chetong thulonang. Pathian thu kan sei lenga. Arnam alam ilitum chethan thuji. Nangtum zan ni lenga. Lapen puthot sitame ajo itum dothulang. Chordi ni lenga. Isang arni dolang. Chuba khun am todon lo bodi. Anpar abangke apor avelo. Hemi suni Pathian nasa takin nangmai hnathok lo se. Labangso tihek apor ahut non ahut Arnam manghumeme akam paklem nang. Nangli pon kan tongthaipui don sewa. Nanglitum aphan sitame ansose nelitum ardompo. Nangli pon channel ngai takin thek to pilo chosi. Nanglitum sitame ansose chepeduk pen Arnam ardomtha. Pathian malsom choro se. Arnam ahirjume nanglitum along padonang. Nangtum zan akai pule vek don. Penap atum chetong thulonang. Oh, nangtum chun apo kai pudon bokania. Nerlo sitame itum chetongpo. Kan khoi tu ne ahun amlo se. Non me keja. Deng le hodai sinang. Arnam ilitum Hemphu Jisu Khristo akanghon. Lapen akeme ilitum theklonglo, ilitum longlo. Lapusi Jisu akanghon akeme pen aning keding ronangpo. Non akejutsi aphan, lun Arnam keroji aphan lun lunpo. Lun athui alongsi number 470, 470. Lapen ilitum alu crusade lun athui alongsi number 4, aphrangsi piningve girja kachetongdun aphai. Aju senang 704, 704, mi 704. Zanin ahian kan ingkhawm in kan usher ten an share a. Ilitum ning kangsam adan aphai ke sika 2292. Kan tho alom kha rupees 5282. Ani pokani non anam keroji. Jisu.